Александр Николаевич Островский, этин не хардах, бес он юлах драма, он юрджуна, Савел Прокофьевич Дикой, а ты гыд, куарат улаханда кытыктан аркихите, Борис Григорьевич кине аймага, убайын уолы, эдер кихи балача юрехтэх, Марфа Игнатьевна Кабанова, Кабаниха, бай эмэхсин, а ты гыд, огдоба, Тихон Иванович Кабанов, кине уолы, Катерина Тихон ойога, Варвара Тихон балта, Кулигин чахы мастера бұтарға ергемсек, үйетін тұқыры перпетуум мобиле көрдүр кеге. Вани Кудряш эдер кеге, декой контуратын үлігеті. Шапкин ергемсек, Феклуша Кериме мәғзіне. Камайы таңырағыт, Глаша Кабанова чағыр кыға. Байы мәғзін хеттон чағастағы ирекен ардағы. Куратолог доктору жақталылар эрджоннор. Бары баристон уратыларын учалы таңыстақтар. Оню Волга үрісі дүйе тұрар Калинов куракка сайын болар. Үхіс төрдіс оню иккердігер 10 күн ағыр. Маңнагы оню маңнагы көсті. Маңнагы көсті. Волга үрісі күділа ұңор тұя селін көсті. Сыынаға икі ұскамайка, онын манын бөлкөй талақтар көстөлілер. Ұскамайка көлігін үріхе дұлу олырыр. Кудряш оны шапкен төттірі тары қамса сылжалылар. Көлігін ұлдыр. Унар күділім нюргар, ол үрдік томторға, үйінер үрдір соғдық тетчелгер күйіқ тұрға. Оксы, керетен, тобағас керетей, бұ болар чақчы кере көстіуден. Кудряш, ехідіре брат. Тебумин бе он сылустата эбебин одуулубун одуулубун көрөбүн көрөбүн онно отой салгы баппын. Кудряш жол того куригин керете үчүгө эберт кихи дуата үөрер ыллыр. Кудряш барди. Сөгөмөр. Эн боллугуна барди. Көрө үөрөнүн караган кал боллага. Эбетер айылга керетин отой өйдөбөт үөдөнгөн. Кудряш Эйин кытта кепсетен деген, энген химик ту, лирик ту боллаған де, кулигин, механик, тоқта юраға соқ механик, айылға бер бетінен. Син бир, Кудряш, син бир, балачча саңа соқ, кулигин, ия-ия, Кудряш, ол қайлар иди айылақ далбатанна. Кудряш, иди до, иди декой ден тойон аймағын мөғір жүхіне. Тойон, декой ден тойон аймағын мөғір жүхіне, кулигин. Бұл бұтты сірі бар әбіт, Кудряш. Кені қанны бағарар далбатан арайды, кеме бағарар мөғірі көңілі, бәйетін кені, кемтен әмек ұттанар деді қытту. Иті аймағын Борис Григорьевич дейін не болан, үрдігерің күлін тұғынын тағарасыз жағыр. Шапкин. Кені құрдық жоны үйеғар мөғір бағалағы, бұқа бұл батың болу, кеме бағарар бұғыда қажырыйын сөп. Кудряш жағы ғыраған кеге. Шапкин. Кабаниха да қалсы бат, Кудряш. Онтың кем таңаранын әңін сирейден біте болар олыз мәні-мәні бол бат. Онтың мантың сұғапта ағыт күрді жүгіленер. Шапкин. Тоқтату ғайылақ соқ олығын жабыланыр, Кудряш. Бұл мен күрді қолаттар ғайақтар. Онтың атын моғын бұлыр тоқпы болуға дебет. Шапкин. Жақа еті кеті, Кудряш. Үшуі ғайдық сүрең қайды дебет. Шапкин. Жақайдақ, Кудряш. Бес алты болан қараған мұндықы тұхайан кепсеті еті біт, солқы құрдық сымны еті. Оны ол тұхын ұлбыдың тұхынан кемеға да кепсе суға та, құттаның құтуя құрауынын кенгеті сылжар болан қалы еті. Шапкин, ол ең егін саллақы ұтарығы мұта өтті. Кудряш, ұтарығы мұта да ұппатақ болыға де. Ұппатақ та ұппатақ, олан бөтер, кенім егін ұтығы да суға. Мен ендебін ондық чепчекеді кыын ұлбатақ біләқтейл болыға. Кені хейхәрі жұлаған, отта мен кенені күтті сатаған кепсетер кейбін. Шапкин, кім білер? Кудряш, онны кім білері туақ да соқ. Че бұ мейін бары қарсақ, өс, нүғой, жабы кейдейлер. Оттың кені мейін үлбәкке әгжәл жәдді. Олады мен туғары туғалақ боллағым де. Олады мен кенеттен күттанмаппын, кені мейгеттен күттанным. Шапкин, кені егін төретті үйекпәд мөкпәд дерген аңды ба? Кудряш, қайдағы мен өз оғай, кені онты суық отай адаммад. Отта мен тақалсыбат боллағым де. Қаз бейді тылын айы оннуыны субұрытар боллағым де. Саңыра сатамарын сергі сілділәт баран қалыр. Соғы жемен кені нер тонқоңна ауат бағай мене. Көлігін, отчағай ме кені көрдік болуын боллағы де. Ол кереті тұлы бұт, саңыра суық қалбы тұрды кені.
Onu köydök bollak neyen, an bastan kendindeki hili sierge magiga veret, jol kendinden bihigini vereter. Kıgıta diyen bar kırgıttara kralar edert. Oğulur, bir tısağın sippit kız soğuk. Şapkin, ontan atın, kudriyaş, ontan atın at asfalce ködderi yok atayım. Kırgıttarga bağaz, yeden ne kıyıp olağım de. Dikoy, onu baris kirelir. Kuligin bir gəhetin ustar, şapkin kudriyaşka, erdiği kiteyen bir yak, bağay, baysa hıcı. Değerler. İkiz köstüğü, urukkular ona dikoy baristin. Dikoy, en tuğuy manna, kalnağın bağırın tebekel bitin de. Ayağa dağı da, sibiyin yesire. Kaz da sirenen kayıta var, baris. Bugün brahinlik de, jever tuğuy gına sıtığı akpını. Dikoy, kıhalıbı kiyo tuğuy bağırar bulan gınığın söp. Bir dettim, iki dettim, min bar sirgörbük köstüme diyen. Soğuk kene onu ikkitinden istibet. Sılcarsız soğuktu. Kanına barabın da en örüyü onunla bargın. Kıram mıt bağırı. Tugu bağını kurduk, koroyan turdum. En yaka tebin du, kim yaka du? Baris, ottan iste turabın di. Onu tugu gını yakpını. Dikoy bariye batarı görer. Üyeden tugu ağır tüs, jöle tüs. Eygin ıt, tarıngın kıtta kapset yakpın da bağır bakpın. Yezuhiyet. Cüçük edin bu ulatın demeyegin. Sirge sildir, barar. Ühüs köstü, kuligin, Baris Kudriyaş onu şapkin. Kuligin, Tuğa bağıtın kedini bulustun, ota öyde öpün, üye gülle tildi lortokun. Baris, beyen bağıdan buludu, kıhalqattan bollağı de. Kuregin, ol tuğa kıhalqatın bileğe sindu suudar. Kıhallar bollağın en bileğe kapsa, Baris, kapsa ve Allah de. Ebe ben Anfisa Mikhailovna'nı biler ete gittu. Kuregin, kaytaq bileğe pıt soğay. Kudriyaş, bilen bağı. Baris, ja ol ebem, uala minağam. Ütüye törütte ajon kığın oyağıl bütün otoysa bile bedek. Onun törüp bütüren Moskova'a olurgu köherli bitter. Yekkem, eben ağıtta bir de gün kığın olurur kığım soğatı. Barıda kihitten tahanan kihili magi meligir barıda jike bığı kurduk ete diyen kepsir bolara. Kuregin, onluk bol bakkı barıda jike. Ol jonu kıtta satan olurur kihil olurur. Baris, jommut behini berke iyip bittire, behi tuz putuğa tuğu da karıstava dediler. Migin ergen akademiyetker bir bittire. Baltıbın pansiyonga, ondan ikken emiske bahçe halirattan ölen kalbıttire. Behi baltıbından tügörük tulayak bolluğud. Ol kimge manna eve bütöl bütün onu behiqa nehelesti ve kalır bütün tuğuna nehetti bit. Onu behiqa ite abağabıt tölyokta abit tağını kevit bir uslu obayalağ abit. Kuligin, ol tuğ sudar. Baris. Беги кини холуз дени тыктабылдактык сыганна хык тустагы өбүт. Кулегин, ул ата нехилести баган канда карактаба дебиккин ден болар. Борис, ул өссө карата. Багата ханыр дуугата оскуер дербегин сордон муңнан баран тияр туку да берги суга. Бир даана даана канда кеме дууна суугу бир бити болуу, уну же кем сини кемерини баа болуу. Ити үтүө санаан бердиттен бердин битини да бери суук бар эте диди жайданы эте. Кудряс. Ce manna bir yağa tendik. Ce ol en kiniyeğe ünen sükten tonkongdan bıha tık tabıllahtık sığan nasıl dağını. Kini onu bilin niye diye sanıgındu. Kini öt öt törütün eten tağrının kim da babar sığa eter diyer kığa soğ. Ol bar. Baris onluk. Kini bilgin de soruğa eten harar. Min beyem yitim neler de yakpın. Oğlar da yakpın. Oları kölbökkü karay bakkı atını ıgamalarga karşı ite ben beyem oğlar bunu atas atas tığtağı bat tığtağı övündü o diyer. Kuregin, ola ata jelan mülttoğa bit. Baris, min soğuduğa bitin bol isin dağını, barıdın bırağın baran, baran kalıyım ete. Onu bağırıp altıbın ahanabın. Kini tuğa da soğuk kalıyım ollağa. Abağam kendine miye manna kaltır arıgın bıta, kata onu yem aymaqtara ıgacar diyen bir betaktıra. Manna kelbide bollar yeden di, kaydaq buluyo bide bolla. Kudriyaş, canlık doğar, kehliyim aygı, sığın diyeni bilerler diye tağındu. Kuregin, otta en ben kiniyan kaydaq tuğ olur on, tuğu gınağım. Baris, otta olur oğun. Abağam. Miyaka olur oğun. Tuğa terpint olur oğun, töhünü verir bin lağın deyibide. Otta ol töhünü olur bin, kağın birerin bilmek bin. Kudriyaş. Cekin yen onluk. Miyaka kamdas doğuna kemde mıyıkta diye soğuktak. Ürdügütten anlığa deri ültü yoğullu. Min öyber tuğ bari nen kattan bilağın. Min duğu bunu öyün kırık kıhtakın doğul en. Bağır min sanam kelen gün bügün en yaka beş dıyınçanı uğram gireyim. Onu kattan bilağın. Ol gınan baran ol sana atak geniyeğe üyete yargan da kelerik. Ce o nankinin kıtta kapsisad. Kulegin. Ene den kayağı. Kaydağıma sana atın taba satan kör. Baris. Ol törükü kılıbat sol.
Кини санаатын оннор бетин чугаш жона кыян таппаттар. Ол мен диактан көдөяш. Кини санаатын ким табы болдуңа? Юк серттен оны уягартан атын сатабы болтун кенне. Ол кине олгон тутула. Таңараттан айылы тоннук. Ордук камнас төлүүр күнү келдана буура эре. Сорок камнан дал бак кекке таңдан кутур дери жабылдар. Оттон же кеме мекенине кара сасыдаттан кырдан кебиспи болдун. Ой, еден күнү буга барыларын тутаттан сир. Борис. Sana hem gün ayı sasırdattın kıtağıtın kığırdıman, yeden dide karağıttan uqar bağır deri gördür atlar. Kudur yaş. Onu bana onluk tabıldı öhüdü, sen bir bulan baysar. Jey, onu var dağı bəyt. Şapkin. Çe bir tılınan ettaqı boğdur. Kudur yaş. Boğdur kene atıra. Boris. Össöl jarkaya. Bir emek enetten solotunan ördük kene kıyan uyaqpat kede kene ne kettağını bağır. O çoğunu jetağılar, kırılar, kırılar, bırasay. Kudriyaj, je, aray bide doğar. Parumuna bir kusar kendini kehette bet. O onu jühülen biten. Baris, o onu beye jetağılar ekkine deyleni bıha onu manna sağa sırttı bide. Kulegin, kaya ol ki hangi malıgıman bütte du, jön targa hanerer. Sığına tüganın jönlara alır. Kudriyaj, var dıbıs şapkin, baran çepçeli, çepçeli tüyakka. Tuğuna manna turdak bide. Bıraydağım, Baralılar, Boris. Eh, kulegin, meğim anna ırağın, ırağın. Qaydaq töyüreni soğukpun. Barı meğin kırı qaraqtanan körüller, tuğratar, mäydetar, kurduktar. Mannağı güestere bilbəppin. Eme de sen bir kiner kurduk kehibin, barı bir kurduk bitirer, sen bir atın jön. Kulegin, en qahın da öğrenen soğa. Boris, ol toğı. Kulegin, jebir jön, jebir korat. Mannağı bıdarqa öydağısına alaq, kırayış alaq. Кен коң толкуя суук үрдүккө керага тадыспат кербер жебер негей жон ортотугар быстыр жадагыттан онна кагыс кабырмай кыттан уратыны тугууду көрөң сууга онна бу жебер эттен беги каанда таксык бут сууга тогу дей такка көнө суу баскынан ырас майгыгынан күннөгө кирип кеткен ордугу булунуң сууга оттон ким карчылак бай жадаңы кени өсө тарчылыгынан ияктак бор боскойлонен байын каңытын нары Yana bağın Savyol Prokofievich bide korat bağlıgar tuğa tebitin bilağın du. Korat bağlıgar kendinin sübütte. Xamnaspıdın anı tölü öbət den. Korat bağlıgar ıran ılan epit. Savyol Prokofievich ünsüler kereller. Xamnaspıdın şöldük tölü öqün. Abağın bulanı kendini sanlıga taptaya taptaya epit. Ürdük sol olağa mayan bir ekketinlik sol uta soğuk sol tuğunan kapsatı tutdaq pıtay. En öydörü. Miğa sıl ustuta ütümen kek elen ülelen ağır. Ol jöngümün bir emek etpekeni sete töle ödeğe büde. Barıyım tığınçanan bolar bollağa de. Olay ne kadar miğa düşüye bol battı. Jonluk sudar. Ottan bebeğenin ikkadır kaydaqları bürölür kulduk olur olur. Kabarkaların kajır ıssalılar. Imsı sana orduğurkağı, östöğü böğü, ümsü qası suuttağı. Jadoğur, uhuga tümüge köstübe suuttağı sağalanır. Basta manna ondan köbü örünağa tiyerler. Jonlu kendileri yürüyülerikten ıtıstarın tahammutundan körsöller. Iyı yınan, sılı sılınan, son sığan karçıların ığanı ılanlar. Onuğa bir yüce omu kaya kayaları sanaları gönür. Mindoros kuturu tüspetan boluğu gınan baran, tüstan boluğu gınan baran, kendi de sihe kereyi bakta eti ini diyen bolar. Min itini bardan kohanunu koybu kediyi sanısı cıvdım. Boris, en kohan suruyanda, kulegin. Bılırgılı uruyatçıvın Lomonosov'ı державына ak baktı tüştağım de. Lomonosov den o köhene bollağa de. Sekken sen ayılğa kede. Eme bebe kuduk kara kara jantan taqsıvık kede. Boris. Otton ol suruyarın bolla berk buluğa bitti. Sonun kulegin. Köbüs. Sihir bollaqtır edi. Tururu istavlar. Onta da soğuk söbün tılbın kama kötü ve hatçivin. Soğuk soğuk. Bu manlık bayağı kırdığı rengin boldun. Östüm anna ağırlar diye kergen egin tuğunan kapsiyakın bağır bıdımdı. Çek, gelin. İstergen emeye bert karaksa billah bolu evide bolu. Fekluşa, onunla bir jaktar kereller. Fekluşa. Oh, jikti kere. Tuğ diyen bara, isiyere soğuk sitari selik. Tanara ana abı sirigar olurad. Jonu sergete barı tanara jonu. Siyer segili bühü maygı barıta manı, barıta johun. Eyağas jellem, sayağas saydam. Sanam tolla duha Moskoyda. Niyaka versi bittere kinlerge on açıdan toluydun. Ordu kabanoftar ziyelere gel. Barallar, Paris.
Kamanoftar'da kuligin. İki sireye meyaksin. Sımıyanı ütüyonu orbuda boğulun omnahatları, kerimlerin bunyan ahatar, seyder, tanınlarar. Ottan jetağıdırın ıt kurduk. Kiren sordurun sordotu da lağıta. Sana soğuk. Min perpetuum mobili on ruhtu stakpın. Toktalı soğuk. Kamsa ta etçi. Paris. Onur dokuna kayen etey. Kuligin tüyce boğulağa di. Angirici anlar bir bölüğünü berek boğulalar. O karşını min jat uhağa da harim ete. Jongo, sergeğe öle bulan berim ete. Birgen kaydağı öle hitili bar da öle soğuk. Paris. Otun ol. En perpetuum mobili on ruhum di sanıgın da. Kuligin. Kayan da. Kıratı kartçeri bulurum boğullar. Çe, bırastı. Barar. Tördüs köstüm. Baris soğutak. Kaydıqta kuşu ay kihine. Iğra sana atınan olurur. Ol hin jollak. Etinlik kihine komotor kuhana vert boluğunan baran. Ol perpetuum mobili diyenlere kahan da onhullu bat sep bollağı di. Otta min eder saaspın bu. Kep, ceber, Juğa bu katın nahtık timi dihik bin bıhılak, otoy boraydım. Tüyül bit kurduk sıcağın. Barar serim bağına yüde, keler serim keli yüde. Ol bola hacana nöysa taptal tihik eki yüde gəhü. Taptabıt da kıhım bar. Öl kiniyde, atın kihe yoğu. Min kinini kıtta saatar bir iki tılı kapsetler de kıyım soğ. Doktor, törüt töbe bütten taksıbat. En kaya dağını. Ol, ol yer. Erinen kotuna miye var, ol kendice akarı bol batak pın domin, camunluktan oran körekte, oğanı ciğer barakta, barar. Behiz köstü, utarı tütten Kabanova, Kabanov, Katerina oğanı var, var atak sallar Kabanova. Yen tılın het, antak tiydin de var atın, min epidim kurduk onurar, Kabanov. Kaydağ en tıl gittim taksımı, inekke, Kabanov. Etime, birgen ağa sağıstahtır, soçu batça, ıtıgala abat bulan turanlar. Varvara beydiger, eyni tıkılavap olan kolağın körere, Kabanov. Min kan deyenip bir kitten taksa edip kurduk bun, Kabanov. Ederder bilgen kayda, Kabanov'a buluk takılın. Ederder bilgen kayda bilgini ıtıgılığıların birevin toğuyum. Beyim pulga akpınan istibetim, karakpınan körbetim, bollar etiyem suğ adı. Ehegini iteri hatarı atakıtıgar tururar, kihi karagınarı, töhöle gireyi körbüp bütünce da sanığa bitkid. Kabanov, minin yeke, Kabanov, töröp bütün bağır bir eme sığa kaltıtılı epit, bir demet ulaqanım yok büt tapolunağına, onu tuluya tüher bağıydı. He? Onu tuğuk cihan deyin, Kabanov, yeke, min ol kağın tuluy batağın bağırı. Kabanov, yen kırıydı, tüyeydi, otta nehege derge töydü, kut, ol bir higini akarılır kıtak, sığa suğuk tak kıt. Kabanov, beydir o soru mevit, ulaqanlık. Onluk onluk yenge, sörü sökke tağın, Kabanova. Ol bilgi, ehegini üçüğe boğulunlar diyen kahalla. Taptır boğulan mönöbü, tetevit, onu bilgin sövüle evettir. İye bir sügün nevet, sorbutun sordoğdu, iyi nire çuvahatı diyen tıl tarqatı sürediler. Ottan kiniyetin diyekke, kırığı karanın köldünere, ce, kotona siyete ağata diyen boğulan, Kabanov. Ama en tuskuna yine devettirin yenge, Kabanova. İsterin istedik ben sımayala vappın. İstibidim bollar segerim sığa ayın kıttatındık kepset yemedi. Örüt atığım baktı. Ayım tanaram ki ya nige karağa kirlere diyen örtten bola aktı adı o. Min nige stıllarından sürekkin ulları yahtıra. Ha nige kirbikin ben de bireyim soğa. Soğuk segeriyem en miyaka sirey beret. Doğusan ırgın. Atıttar kan doğutarı sanır yahtıra soğa. Kendine gitten kere bir yahtıra. Kabanov. Tılım katak peş yoru çutarttı niyekke. Kabanova, çeçe, andağıyıma kayama, anı. Min beliyetiyi körbütüm rahatta, oyakun miğinler orduk taptıgın. Oyakılığı kıttan ala miyaka orku sığının soğuk. Kabanov, ol tuğuktan köstürüyü iyike. Kabanova, barıtıgar köstürse gerim. İyine karağının körbütün süreğinden sereyer. Süreğ bilir. Oyakun miğin utarı kiger tuğuk ayır tuğca bilbetim. Kabanov, kaydak buldun iyike, anı dağını, kaçırına. Miğen, Sen bir törepü deyem kurdukkun. Tiğhan da yiyin taptır boğa bollağı dey. Kabanova. En sanata soğuk duruq tağatın. En yitten tuğu da yip battar. Kömüs kispide bolma. Siyem soğa. Kayottan törepü toğmet edi. Umlu batak bollağına. Tuğa miye çobağa koyan bardın. Jonları hittinler diyen de. Erben kaydaq taptır bın bar jonu hittinler bilinler diyen. Bilebi, bilebi. Jon barıgı ce onu bağas köldüre satıgın. Var var be diyen. Cemiyi boğulan kalan turdu.
Bulbut da sire var. Katerina. Yeke, en min tuspunan tağıtın getağın. John Barrigar da suğar da evdibin, sen bildik taptıbın. Kördüre bilere sata bakbın. Kabanova. En tuskunan men sanarar da sanam soğa. İde tıl tamağar etelinine. Katerina. Tıl tamağar da boldun. Doğu en miyen komadağın. Kabanova. Körüm ere, kodun komayı bu dühü. Ulağan da bağaya bitkin, Katerina. Buraya soğuka komurullarım kimse bülü, Kabanova. Bilebin, bilebin, barı miyene bağa göre kod. Mine terbin iskidi erkeller bekket. Olar eri min üçüye bolun diyen etebine. Tuğra kihip olma takpın. Barı gıt tuğgar süre amacar. Körübün, körübün miyene soğuk gönül kökötü yok kodun bağır kod. Çeğillik bine gönül körülü yok kod. Jat çoğu talbı kıtman cağabılan ağırın. Tutar kabar kihide soğuk. Olar eri onu demin epip bine ödüyok kod. Kabanov. Yekke, bir gün üstleri tüyünden en doğru bay. Etenge boğuların. Ülen kamdağın seti hila boğuların doğukar tanırga ümen taksabı. Kabanov. Çeçe büt büt tüksü uğray. Ol kaha nere solumak oyuğu suğa dekine yağın bağır taptırına bide boğulu. Bireyin neler oyuğu tak ki eğil miyin sanayın da. Kabanov. Ol oyuğu tuğu meydi. Oyuğu diyen beyde tuspa. Ottan iğne diyen iğne. İğne ben min tuspa dıktır kihim boğulağa diyeyim. Kabanova. Niye ben o yakın ağır ördürüm diyeri? Sıvıççı mı yana? Üye veri tegeyem soğa. Kabanova. Minik kengitin tenge taptığım bu. Kayağıtın da çorba bapın. Çorba bapın. Kabanova. Kepse, kepse, nyalgarıt. Kimi tegeyen? Mehidetin öle örgün argıtın bile sıvıççı mı? Kabanova. Çatuakta di sana ol beğen köngülün. Ol eri bu en sana an kıyan tappa. Tuğuk sordu o jılı suğuk kere tören kalbıpın satan sana bappın. Kıvanova. Ölbü kalbıp oğluma. Tuğu sınkı sıranım sostun. Erkeği ığılağa bağlıgı boluğu takın. Bu beğen körünü cıvını eğitten oyuğun kayta kuttanı. Kıvanova. O da o künüm eğitten kuttanı ıhtağı. Künüm eğitten taptı ıhtağı bulma. Kıvanova. Ol kayda kuttanı ıhtağı. Kayda kuttanı ıhtağı. En ota yakarı gün du, evet evi iyi de ekeyin du. En gitten kutlama polağını, ege mi gitten gelen kutlanı du. Cet çoğa ciyeğe uakka kantanından bere edek siyer de oluk var bulu. Du hani bıhımayı güyüz köyüge. En keneliğin sokuğunun kol bahan olarak bol batakın du. Evet er bu heyeğe sokuğun den sorullu batak du. Özkötü tinnik akarı sana alır, bu en akarı töbe olarak girer bollaktırına. Onu en bucak tallar bağlarına bıktarı soktu ustakın. Bu baltın emeği soturu erge taksığı turar diye. İti en baldır gıgın isten barınca kaytak boğalar. Ere gelen bir yerde bir ıtığı boğulağa diye. İti ne kadar sanalar dağ boğulan bir nesse. Köngül boz kabarar, alaksan tuz boğulur ağırgın ağın. Kabanova. Min tuz boğulur ağırgın bak bu ne enyekke. Tuz boğulur kayda olur uak bunu. Kabanova. Onun en sanalar o yakın örü, örü tuta. Bir de demek pekke pekke. Jari baka cik takındı. Hüyelak saskar o yakın ümesükte sıcıkındı. Kabanova. Yeke. Min Kabanova itiyen kutuyen ağrı yüz kötün kösüylenin. Yaka yığın. Bu oğlun sırtın deyin doğa. He? Sanar. Kabanova. O ce. İye. Tanrı bağırın. Kabanova muz kol kutu. Akarı. Öyle dedim baktı. Ah, kanı kıttı kepseten de diyen akarı da sıstı. Dokta bul. Min cever bardım. Kabanova. Bir kırdık. Carbayı düğen varın diye yakbet. Kabanova. Jasıl jın türgenin gelerin, küyderbin türlü sövüle vəppin. Deyağıt bile gattı. Kabanov. Koyu da vəppi diye ki, tuğuk ten ettiğin tanara bıyadın. Kabanov. Onu gördük boğuluğum. Barar. Altıs köstü uruk kuları. Kabanov. Ceti bar diye, ey gitti sultanlar, min mongollan taksavun. İtinlik sordu oğluk tağ kihibi, min. Kacerina. Ol min tuğuk buruyu dağ bunay. Kabanov. Kim buruyu dağın, kim buruyu soğun, benim de bir bep bolu bu kulunum. Varvara. Onluk be vallahi di baraksın. Kantan bile ahtı yakını. Kabanov. Mangnayca o yoktan da yoktan. O yokta okun körü yok bin bu karabin diye sordu oldu. Ondan hani gün ayı iyi gitti sultan. Kömülle de kömülle. Farvara. Onluk yine tuğuk buruyu dahi. İyen kendini sordur. Hani hem de. Bu nesi kergemin taptığımın diye de taptığımın diye. Cevabı kıyımdi. Kabanov. İçi bari. Cöçüyorum kaytap bu olabın. Farvara. Sana da soğuk sarı. Atın tuğu da satava bol lakına. Tugu tepsin ne de tepsin ne buldun? Karakıttın köstür tugu sanırım. Kabano. Tugu ya. Var. Biller bolla acı. Savyol Prokofiyeşke varan tep günler kedi duran bol battı. Tugu sımıyordu. Kabano. Taydın bırak. Katerina. Tişa.
Türgeni kelerere, yenge mi kıhırı var vara. Kırcık, kırcık da türgeni kelerere. Beyen bilen kabanu. Biri be avullaji var vara. Hey, tısıltan yolluyor bağırılı bat kabanu. Min çıpçılıyık betret tünen küterin varar. Hettis köstü Katerina ona var vara. Katerina var ya. En miyin hanağın du var vara atın sevdiğe göre. Bilen turara hanağın bollaji Katerina. En miyin sövdüğün du kuhar var vara. Toğı sövdüğüm soğay. Barxa maqtalan yaxa, en naha şu ekiyin, min eyin emi olu söbülüyübün, balay da sana soğuk. Sebirin bu turan tuğu sana apın bile andu, var var, tuğu, Katerina. Jonlar tuğu kıyın köpettiril diye. Var var, övdü övdü, Katerina. Jonlar tuğu kötördür kuduk kıyın köpettiril bulu, diyebin. Sorğun min beyim kanı gari kötör kuduk sana nabın. Üldük empere katıl kırıgıdıgar Турдах пына көтөн калык сана кере сууманлык эригин далладан барын сүйрен келеген онна көтөн калыгын. Колан көрө битте. Сүйрәргин ар бар бара. Ону маны деген Катерина үй хатынар. Урут мен отой атын сүрдәк сыты кысыты мен яга келем бу кадын ие дейдим. Бар бара. Ама ону көрбөт өхүндө. Катерина отчылыкка ама маны кетем. Тоқты қалғада суық күңіл чеша құрды көрілән ұла апытым. Еккен миген ұлыс таптыра, тас көкілі құрдық тұтара, таңынларара, үлеләппе дәте. Туғы бағарар бұн барыдың оңырыр әтім. Күгіс әрдіқ біне қайды олып бұн көпсебін да? Бірін көпсем. Ұлыс дейін әрдіғі дәдім. Сайын болланы үрюяға сүйрен кейін суын оқсауын, ұу бағын оны сивеккелер бір ұу күтауын. Sivekler molus der bagateler. Ondan iyi kevinen ona tanrıya cıktalar. Hem aksitler bunu bu kabarı tanrıya cıktan bırakıp. Ümen bütün baran cebitleri kalıbıt. Onda iyi sürdü gettü hebit. Kömühünen bar hakkati gebit. Ay ne cıktalar kanı sıcıbıtların tuğu körbüttürün ara sildir gecon kaydolar olurun kepsildir. Günüşke halık kadiri ol kurduk ahar. Ondan hem aksitler otuya varanlar. Min konuğa çağırmaya varabın. Onda ki hangi balığı var? Onda ne miyim aksettir kepsenlere ırgı toyuk. Nada çüveyde var var. O da bir yerde uyuduk çoğunlukçı. Katerina. Bana burada haydi aradın. Haydi arı küveyi kurduk. Bakar bakka gını gına. Tanrı ciyetiye sıcır bulunur. Tık söylüyor dedim. Birem aragı gibi sağa sananlarım. Tola bırak doğa bola turarın kim bağırın soğun diye. Kem asıpıdım bardım bir bep olan kalabın. Umdan kebeyemin. Barada çıpçılgan tügeni bol bu kutup olar. Yemet açı, John Barry'e yiyin körüllerden. Bilen de o, çağılgay gün, nağ gün, kubaltın gün, sardan ata sardak bolun doktor, ol onunla tumarık buru, bılı deyiger, anyalar kötü acır kutup olalar. Onunla ıllılar. Ottan sorgor, tüyün uğuktan kerebin, oyun turabın, kanna memundukka bügebin, ona sasıya dağ edeli ümkte ümk bolağın. Sorgor gün taksa deligine konuğa taksa bun, tobuk tutu evin, eme ümkütünen barabın. Onu tırbın, toğun erbim, toğa tırbın, ben de bilmemim. O kudum neyin nar, konuktan, dumunluktan, dubulatçılar. Toğun erbim, tanırattan, toğu gördüğümün bilgin de bilmemim. Miyak var da var da. Otan kaydak tak kurduk tüyleri tühür etibini. Varinka! Külümün das kıl kümün solotu ulağ tanıra ciyelere. Çeyle köy onun çevgiye köğürer o yurtlar, kayalar. Kantın erecekti kere ırgayiller. Kanda karaktan körbedek ciktiler kaymazlarım. Bartaman nağır todoydu olağın keyni kutup olmadak. Tanara külügün oyu tugar bar kurduk. Çalıkay, jereken. Ottan sorğur. Bu kadın da kötü hacer kurduk polabın. Birgin de sorğur tüyübün. Sorğur ere. Onu bu kadın atın tüyleri. Var var. Ol tugu. Kaçırın toktu diyen baran. Min sotor ölerim bulu. Var var. Büdere. Katerina, soğuk soğuk, men bilebin, ölürbün. Toğır atındık, ciktidik, kutum sürüm, toğuk kayar, aymanar, urut kandımanlık bol bat edim. Toğır eme cüsüre ham kamsır, kayda gara oluq atın, oluq olur öneler kurduk bun. Ebe der soğuk beyim de bilbepin. Var var, olayılağ tuğuk bolunu, Katerina, kine ne ile ditinler. Çöz çoğay hit, aniga karga kire kurduk bun. Beyim beyebitten kuttana bun. Beyim beyebitten kutuğuk bun bağırabın. Subuk anları tübeğe bir libedirin kaspak kırdığı tura kurduk bun. Kimerin bir gün üyeden tübeğe aranlar kurduk. Kandan da tutu harım soğuk. Tövbeden kam tuttar. Var var tuğuk buldum. Gülce bakın da. Katerina soğuk. Mu sönürü bün. Ol kereti gülcelerin bollar orduk bulu da. Tübe bir. Aras sanalar kireller. Aras ıra sanalar. Ağan arağan bir betler.
sana monon barada hılınna buralınna satan sağlır kığım soğ. Tuğuk kalak tolkuy soğ. Tanrı'a üye satıybın. Hani ilaq sanabın kalbırtar. Soğ tılım atını sanırar. Öyüm sanam atını anarır. Kulga akbar kemere abahı du atın du sibigine ergi dalı. Hani ilaq karalaq solga üte yer kurduk. Beğen beybitten sağtabın kıbıstabın. Eda atemin tuğuk bulum. Kayan da tuğuk ara yedan acar kaybı olar bolla. Tün var ya törüt kötön kalır. Kemere kulga akbar minnik iste minnik yasınarın danarın uyağıstıları sibigine ergi dalı. Bütün bebin ullarar, nalıtar kurduk. Anur kukuduk tühen kıl kömüs tanıra ciğerlerin çelek yok ayudara kayaları ciktiler kaymastarı gör bepün. Anı bileyim miyim ki mene ıksarı da ıksarı sıp sıvastık kuvar kurduk. İpidi yedeğini yedesper de kayan baran kanlara siyeten ilcer kurduk onunla. Varvara onunla. Kaşını uay tuğu tuğu sanıra bunu. En üstü de kışan bollan diye varvara dolu görünür. Et et. Mine yine arardık anı ilağpın. Kaşını suha bepün sağdabın. Kıbıstabın. Varvara et et. Onda ki kıbıstar doğta soğuk. Katerina. Min tınım kaytar. Sibirin oyun turan cebitten süren kalı kutuk bolamın. Onun oşu onun örü sustu ne beter. Allah at sığır katıgar. Kimni nere kustuğun baran. Varvara. Erbine nere bol batak diye. Katerina. Onu kantan bile an. Varvara. Cebile bin de var. Bili be o. Katerina. Vay var ya. Ete ata. Ani harap ol bat. Töhle gıda abıdım sana abıdım boloy. Төлөк бебин бем туттуна боксуса сатабытын болой. Суук этен иттан караттан кайта кытта басконун арканына да барар кыгым суук. Кыгым суук. Вария ари биттен атын кейине даптырым ынырык ани болбатты. Ынырык. Варвара. Мен эгин суттур кыгым суук. Мен бем ани лак дусабын. Катерина. Кайтак болабын тугунабын тул яр кыг суук болла. Бем бебер тийнерим чуга хат. Ол курдук тыгынын бырымы кылында. Дуум мару болла. Кутум сүрүм курда туак кайда. Var tuğuk buldun, tuğuk buldun lakını kebihi. Beye sarsın ubayın bardın. Tuğu emeğe de buluğuk bud, bağır ki neliğin göster kıyak küstü. Kaçıgına suğuk suğuk kebis, inge diyeme. Tanrı bıyhatın. Var tuğuktan kuttan lakını. Kaçıgına öz kötü min ki neliğin bir de göstereyim de bütte. Cebitten kürüyübün, onunla kandı kalpepin. Var. Beye tohtu, tohtu, göster niye bulla diyeyim. Kaçıgına suğuk suğuk en miğe tuğu dedime, istiyekbin de bağır bapın. Varvara, o çabuk oldu kuru kata hacandu, bağlağı kata, sana arkağın çünkü yönelen kallakını kime yine hanı? Hanı ağay, kim de hanı soğa? Beğen beğen soddu sıncarın tuğu şu evde ağay. Aksız köstüğü bayeme aksın kirer, tayakta, iki çakartta, kontukaları bulur gılı, üst bunluk silepeli aktar bayeme aksın. Kaya kuva metekeler, bu tuğu tuğu gına durağıt, erik gördüğü durağıt, yüre gıt kötü gıt, güller istiyik. Kere gıtinen, eder gıtinen kent tuttağıt. Ол, ол дирин чөм пөтү бар тер дега эге керегет, эге дер кет өрүйөр. Варвара күлөр. Күлөгү, же күлөнөр таягынан сертөмсү. Бу кабары сөгүрүй бек ута уакка умай якыт. Бу кабары хан да сойбот уатсымалага оргу жок. Оннук кетер дега эге керегет, эге эдет кет барар. Токсуз көстү Катерина уна Варвара. Катерина. Oh, kutta nakbın. İdikini miyaka ölüğünü tüştedi. Oh, kutta atağın. Bu kadın titres bollum. Varvara meğsindeki. Sotur beyin anıyorsun. Kırcağız sor. Cigi baba. Katerina. İdikini tuğ tete. Tuğ tete. Varvara. İdikini meyni meyni tıllar. Kini istime. Kini itindik yağı bardır sanırar. Beyde edere dağıtman yığını karını bürümü bağayır. John barı bilerler. Kapsi yaktara. Ölörütten biri eterge dalı ölördüğü kuttanır. Olihin John'u barıdın ölüğünün kuttur. O kadar kendini gördüler de sağın kalırlar. O da kendini tayağından dalbağatı dalbağatı kalırlar. Bu kabarı ukuda okuma yakın. Bu kabarı uatsımalığa okuyu yakın. Katerina karan bu. Kavis kavis kalır da ben sürüğüm kamsatı var bana. Kırcık da ki kuttanın kuttu. Kırcak istiyor herke. Katerina kuttandım. Ölördü kuttandım. Su bu bilgin de hani kendine karak par körü kurduk. Sana soğuk. Var bana dola görünür. Biri ol kanı tüyen kalı toğa kalp et etin ne ardak el ergin du. Kaçırın oluy butu. Etin ne ardak el du. Sürü yok katır gönlük. Var var ha. Kaydak bolu ngiddin du. Ere suğa ciyar kaydak köşte on. Kaçırın ha. Bartı bıt bartı bıt. Sırıttın kine. Var var ha. En tuğuktan kuttanın. Ardak el irağa. Kaçırın ha. Irak da. O çoğa kırdı kütü de tüyekka. Olar eri barıyakka du. Var var ha. O tuğuk ame. Bolu uktağ bollanan dağına. Kanla da var bütün sin bir saspakkı ne. Kanla da baran sen bir saspakkı ne, Katerina. Ceyver baran tanrağa üyem bolla di, var var. Mine yine de etin tengi de çöküttünleri bulu di sana avat edim. Otta mi kuttan mappı ne,
Katerina, kayta kuttanıyam soğuk, kim barda kuttanıyak tağ. Ölörtten min kuttanmapın, min tanırağa ünen anilbın karabını rastanmak kere, soğuk bilgin turarın kudu, toğuk bar kuhan kirdek sanabın, toğuk bar anilağ, karalağ tol kuydur bin ilgice, tanırın nege tiyer bitten, ol ontan min kuttanabını. Sevriğinden veke ol bu soçta soğuk kapsetti bitti. Kayta edin nege üdüasına Allah tanırağa tiyek bini. Ol barınırgı, kihadan da sana abat soğuk. Etin eter kabanova kere. Kabanov kirir. Var var. Kıyıbık diher. Kabanov. Çay gel oğuz türgenlik. Emiye. Eter. Etin. Katina. Oh. Türgenlik türgenlik. Sürüye turalılar. İki sonyu bastığı köstü. Kabanovlar gelere glaşı. Tihana ayağına teri yesilince. Fikluşa kirir. Fikluşa. Kereşi enim hışana. Kem de tübü göre sıcağın. Tuğ gınağın çekerim. Glaşı. Toyon bun ayağına teri yebin. Fikluşa. O kanna. Era baran erer. Duh gümmü duybıt. Baran erer. Fikluşa o er boladı o segetteyim ota. Gılaşa soğuk soturu gelir. Fikluşa çetenge boğulun sorgu toz koydu. Otton kodun bu terin atar arı gır ıtağın oğunun uyuyordu. Gılaşa kim bilir. Tuğuk diyeyim evde boğulla. Fikluşa otton bir de mi onun uyuyacı du soğuktu. Gılaşa istelik bin. Fikluşa kömühüm ota kim eme üçü oya kaydı onun uyarın ister bin. Oğlu sübülü bin. Malay da sana soğuk kışanım. İtum nacak tatlan serinler ere tugare kıpkınlar arı gılaşa. Jekem biler hayatın isteyeme bitip olla bari bebe yağdın kolonun arsan taqsağıt. Toğul lağtık ay lağtık olarak kıkkıt soğuy. Toğu dedi gəy. Manna bağa seyyeğe ıray olağı bolla diye. Ehegi bollağını yirsene diye hen taqsağıt. Ani yuttan karattan da kuttan bakkıt fikuluşa. Çişam oda bu atağına mağı yönne serge ani yılda karata soğuk olar bakku ne bəyət. Ehegini könleri jonu künge bir abağıma oktur. Ottan bir higini tanara talbı canın bir esaltı soruqturu vantıktan taqsa da bağı bulur. Cekün ay olur kıttok suhan taqsağın. Iğrağın oluq, gılaşa. Egini toğut çöl bəğe, fikluşa. Jol kömühim bir higini tanara canı bolar bu deyin siyerdeğ maygılağ loğu tutuhar bu deyin ola bağlar bir higini bağı körüller. Aniga xarağa kellere hatırlar. Olar eri kereşenim oğuda min ilerine qatı ilerine qatı ilerine qatı ilerine qatı ilerine qatı ilerine qatı ilerine Minni gestik ağır bin alıs söbülübün. Ottan ol sen yete soğum yiyin tanrı soruyon onduk onurar. Gılaşı. Fikluşa ottan en töhel taksiri gereydin. Fikluşa. Soğuk segerteyim ota ağırıtıgan bolan sosyal baksiri gereybetim. Sen yiye soğuk. Ottan isterim bağı sel bağı üstü bitim. Soruk doydular ki büyük uduk kristiyes merele ağır ağıtağları diyen. Oğday soğuk. Doğru sağaltanlar diyen can doydu nusalayalar. Ühü. Kanlara mahnut durak diyen sağaltan var, ühü. Kanlara piyersiye mahnut diyen sağaltan var, ühü. Yol canları segerim sıhhat. Doyduların canın baratın kineler suttuğla cüllüller, ühü. Ol cüllere diyen bu kadın sıhhat diye bir stiyere cüll, ühü. Ol kurduk kineler tanırattan ayıllı bir can, ühü. Ottan bir iki su putsama işlepteğ. Ühü. Ottan kendiler kendi barıda döttörü. Ühü. Ottan canları suutta gördü her bollaklarına döttörü cüllak doyotta migin cüllak diyen suruyorlar. Ühü. Onun üstü kanlara ıttı böyle canına doydu bar. Ühü. Canlık. Gılaşa. Kaydak ol ıttı böyle. Fikuluş. Sığaydı Allah can. Olihin onluklar. Kışanım oda beyremin adı ıttayımın dikaltaktan kırım. Bar tuğkam etiksiyem. Onu hemen ıgar yeri bırastığız barar gılaşa. Onu hemen ıgar yeri. Ya çiğve di. En araz doydular, en araz diktiler bağlar dağını. Benim anna loran tuğu da bilmep. Töşse di, tenlik ütüye can bar bolanlar, ölümkün anlar tuğuk bolan kem ıydağar da bol. Ondan atın bu kuduk tüm kahak bolan olur o eti bit. Onu soğuduk, tuğu da bilmep gölen kalı eti bit. İkiz köstü, Katerina ona var varı kereller, var varı gılaşığa. Atlar kelleler sekeleri taharta glaşa taksar. Eğin olursa derger evge bir bitir. Kız eddakını köngülgünen köçüye tüspet akın. Oli hindu han tuğu kayır. Süreğen onluk bul, onlum bulbat. Katerina. Onla kahan da buluğu suğa var varı. Doğu. Katerina. Onluk ayıllı bu pın aksım kanlağ. Oğlam cımay gılağ. Össü altalağ par buluğu. Bir de tuğuktan ere kıgıran bramın ürüskü süren kiyen oğuşa olur. Annenan kebis bitim. Kiyeğe de. Hası da onça veresteler aksetten bulbuttara. Var varı. Oğlatlar görevler ede dur. Katerina. Ama du körüm be ama olacı var var. Onu en ama kimi de taptamadan du Katerina. Soğuk külen erkebi herim var var. Otta en kaçı tihını taptamak ne? Onluk da
Katerina, kaytaq taptığım suğa mümkünün olu sağınavın. Var var, soğuk taptağı bakkın. Ağınar bol lağına taptağı bakkın. Kırcığı baran ettağı kehi taptığı kehi de bolmadak. En meyitten tak isteyin. Adını taptırgın bilbetim arattam. Katerina kuttanan. Onu kanttan berilin. Var var. Kehi kürüye kuttuk kundi. Ol min kırağı o övündü. Ağın bastadan tura nengkene ne gördüğün de seleydin onları yan kalağın. Katerina kıvıstan umsa görür. Ondan da atın beli elbek bollağı. Katerina umsa görür turan. Jekemi, var var, ben bilemem, toğam ya attık bunu. Katerina, soğuk et, atın et, var var. Boris Grigorich, Katerina, kinene varinka, kinene. Ol gınan bana nen varinka, tanına doğugar, var var. Et takında, katı ben serener, alkas kiren bir ayağın, Katerina. Al bınırı satab apına, satan sımaya labadın berdi, var var. Ontu katı soğuk aydan hatan ay sanan körü, kanına olur örgün numara. Беги жеп тонтон тутулдан турар. Мен дал бынныры сатаба датым берем битем, калкы каян. Бага хаҗар баясыл жан кенене көрсө битем кепсеп битем. Катерина токту дем бар нумс көрүн туран. Онно тугуй бар бар. Эгер дете ти дер дебит э кен көрсө бап бит кумал талага бит дебит э Катерина өстөсү миттен. Ул эми этого көрсө сел да суук бар бар. Ол үстен санаргыр Катерина. Эм кене туны мехи кепсе ме көрдөбүн. Мен кенене билекпин да багар бап. Мен эрбин таптыбын. Тигиши сегерим ото мен эйген кемге када тастагам суга. Мен кенет уна саныкпын да багар бат этим. Муну итибарыта эн барлар. Ото санама экен эйген көйрүһү. Катерина. Эн мен отой дахам матевиккин. Санама деген он нар сана тутураган. Мен кенен саныкпын багар рүһүн да суг. Ото кенен болон төбө бүттен мәҗи таксы бат. Тугуна бунда карак бар син бекин көчтөн келе турар. Бөрүнө багы мегине ме бохукта та жие биттен таксам бара ыстым. Барлар. Ки отой кен үдөбө жибе ки хитандыгор. Таңгара быйхатын. Мен сана бармандык болуктак. Эн тугудагын. Ол эле барды. Чып кистелен болуктак. Катерина соог мен оннук болуун багар баппын. Ол тууг үчүгэй дагы. Ол кете тулуян көрөм. Төхө тулуяр буна. Бар бар. Оттон кен тулуй бадак кына. Кайыгы. Катерина отчого ду. Бар бар отчого. Кайыгын. Катерина. Оттон тулуй бадак буна. Тугу багар баппын. Оңрун болла ди. Бар бар. Жоңорун көрөрөт тыңнак тутан сыяктары. Катерина. Тох болой, баран калым деп битти. Бар бар. Канда бурагын эрде жактар ким болбатты. Катерина. Эн мен бир бакын бар я. Оңнук болбаттарга болбатар кандык таңгара буйгатын. Оттон олусу тардак буна. Мегин токто токтоп бат. Түндүгүнөн ыстанам. Өрүс кетүеп. Маннолор укпан багар бап болдум да бүтөр. Багар биз таладаганы. Балача саңа суук бар бар. Эге тере Катя. Тигин бардагын эндекке беседка отуякка. Катерина. Ол эмне тогу бар? Бар бар. Канда да отуяр бисин бир бол батакты. Катерина. Бил батсел бир отуяр биттен куттана бине. Бар бар. Туктан куттана кыкканы. Кылашы мен бар болу Катерина. Син бир кайда карача болун дагыны багар. Бар бар. Мен хол наханады. Мегини эм суга токту көңүлдө суга. Ол эне тебин. Катерина чинчи ярды. Чинчи ярды көрө көрө. Ол эне хату ханадыны. Бар бар көрө көрө. Onun en büyük ki biliyor sürdü yakpüt, seri beyden yakpüt engin. Katerina, anya ne derin egin? Var var, bilen durur anyam bu. Sana soğuk Katerina. Bu tihan kanı sütte. Var var, doğa mey sütük dedin Katerina. Meyem tak, sotura en nık tak di. Var var, iye toko hogar ingiran lan. Kayan oluran sıppak bıhağına sulunyan ağay erdeğe Katerina. Ол тоо туугын бар бар туугын болой сыналак үй кадди берер икки нер елең етин караганда алдыдан таксар болла ди санан көрү уала кини те суук көңүлүнөн көрдү сыңжырын санын санын манды сөрөк ырак болуп турдага жаулы хим биттен бир кытаны кыяктары туугын ыктагын кайдык тутта капта жыктан туунан этен такаян эддага келлеген ону бардын толор будун туунан таңгара көрүгүн нигер андага тыяга көрөр Катерина. О, сорун, көңүлгө татаксан сыап тагыдысы жигитти. Бар бар, ондук болумуна болумуна оголор. Жетиттен таксаттар кылабынан бар яга кайда метүргөнүн мүчө тутурду кеди санылор да билеген. Үс көстү. Руколарга Кабанова, онда Кабанов, Кабанова. Мен тогу эппин жөйдө көйдө атын долого көр келлердигини жеш шерен Кабанов. Эйдөн, эйдөн экен. Кабанова. Жабарыта белем болла аттар келлелер барастыгыла соуна таңара көмөтүнө теңгээнна Кабанов кырдык ондук экке барар кем болла Кабанова кая Кабанов тугуе Кабанова тугу тураган сери тууму мундун то оюгун эң суукар кайда болур уктаган ыян келден бер Катерина умсу көрөр Кабанов ото бери де билерин Кабанова
Балларгар өссө, чет министр турдак. Ну анда келем барын аны барытын төтүн толор бутун ыйталар. Кабанов Катерина отору турна. Ием тылын истер Кабанова. Котунгоры өрөлөһүмө ди. Кабанова котунгоры өрө Кабанов котунгоры өрөлөһүмө. Өрөлөһүмө. Кабанова. Котунгун төрөп түген курдугутукта ди. Төрөп түген курдугутукта кача. Котун курдук бир курстан барам таа олорума ди. Таа олорума түгөмө түгөмө үлөлө. Мени түннүгүнүн өңөң нөбөтүн. Ие ул күнү кан жара түннүгүнүн өңөң нөмө. Эйгине суук эр жону кыңастас батын. Ие кеби хи тагара барны. Кабанова катанакты. Муннан нама ийең түгөтөрүн толор. Мишер дәрде болар. Эппидин эппе таккына карардык болаатчы. Кабанов кыбысты кыбысты. Эр жону көрүмө. Катерина кинидеги комур ярды көрөр. Кабанова. Ча, аны бәйгәт қалын кепсетер дәк боллақ қытына кепсетін. Барды бұд варвара, баранлар. Төрдіс көстіғі Кабановыны Катерина дөйбік күрдік тұрар. Катя. Катя әмеға күрдің ду. Суық. Ән тұғы үтіндік күні. Че мейін бұрастығы күні. Катя. Туы дейдіңі. Кені мейін атағы стата. Эй, барытын сүрәккә чугасылын эстәкә сотору сөтәлде булган өлек кысып. Эн кинен истиме, түгәме саңгыр бетәрәк ки дигән саңгыр саңгырдын, эн кулгаңын таһанан харан исбит тәди. Че, брахай Катя. Тиша, барыма. Таңра туһуга көртәбин, барыма сәгәттәйм ота. Кәбис Катя хатаммат эне мыгдар ди. Очага мен нидҗе бар. Сатаммат. Тоғы сатаммат Тиша. Хуу, шуғы бәрді, әйгі мейін маңды тұлы өтті бүттен сорды отығыд. Қайдағы мәй әйгіттен төлі тұттар бүкке едей саны сыңжамын. Әм болған өссе, елін кәй боларын аған. Әм мейін таптаба болыңды. Таптаба бол бұтақпын, бұ маңды қолықтан қайдақ тақты қыра сабыз сойықтан қуатуын. Әм бәйін да санаған көрмін төтін дәйін әркі ебіне бәр. Үйен тұқыры бұян көрерін көрді қолық қолырды қойықтанды қуатуынна. Иккене деле кандалыта суук көңүл олокко көтөр болбудум кенне. Ойок эңин таптал деген келгеди уа. Катерина. Этендик тылдарын кенне мен эңин кайтак таптык мен тиша. Онду туктагы тыл курдук тылдар. Уну туу дек неже. Эн туктан куттан алга сатаган алып. Эн согуда болбак эн эң бар болбатты. Кини тууна ми хасагырма дуу ма кайта дедима. О сурум деди кайтак боломун туу гынам туктан туту хабына эң таңарам өлөр болдум. Кабану бүтере. Катерина эрин куугарыга сызды. Тиша, шегерим сыя үскөтүнөн кааларың болор. Эбетер мигини же барарым болор. Төлөк минегин таптым, төлөк бүйөбей дие мимерием, томорьом сылдым, уругум этей таптала догорбун. Имерьер томорьо кабану. Минегин отой деп Катя. Ары ден итен бир эме яга систин сыган кымын болуктагыр. Тылаңарын да кыйын костан бакыл. Аны турган бейгини сыстыңдан бараган. Тиша, эн мен кемеге соготуктуу хаалдарын барагын. Иеден, иеден болу эңине суу иеден дейбин. Ото кайыды кык суу, суу. Очого, очогуна мандык болун. Эн нейтен андагарды, ыныр кандагарды. Туугандагары нетаган. Эн суу кыр мен атын эрке хилин кепсеппен. Атты да чуга абат, эрбиттен атын кандыкты кие туунан санаабат болар гына. Ол эмие туук бодой. Дууга мос күйөгө те. Онну күтүү тоңору, эн мехе, мегине хыны. Қайдағы дендік оны маны саны қой өбі, төбеғі ғарен арағаны кекелер дағаны. Катерина табықты өте әр. Қаған дәң ебін онына қабын көп көрімейім. Өз көтін әнеге қараға кейдіңдіңдіңдіңдіңдің. Ай бұт таңарам бұрастығым матын онына Кабанов тұрғыр әді. Туақ болуын, туақ болуын, тұр, тұр. Аңы дағаны, мен істеқпінді бағыр баппын. Кабанов асаң әді. Че сөп болы тихан. Бәхес көсті. Ұрқыларға Кабанова барбары оны ғылашы. Кабанова. Жабарарын кәлі тиған әтәңгі янына оларынлар. Оларын, бары олар олар саңата суы. Жабарас тыз, турар бары тұралылар. Жабарас тыз, турар бары тұралылар. Кабанов, инеткер жүгі, ринекке бірағай. Кабанова сирил яр. Атақ бар, атақ бар. Кабанов дүйерт атақ болар, онтан туран инетін ұрыр. Ана яқынан бірас тыз, Кабанов, бұрағай Катя, Катерина, әрін маневері ястыр, Кабанова. Тұғы маневері ерігіндің саппат сірі, көссің үйді, әрін болбат ду, жие бағылыға. Тұғы сері білбәккін ду, атағар тон қоңна, Катерина түрт атақ болар. Кабанов, балтыған бұрағай, балтын ұрыр, ғылашы бұрағай, ғылашын ұрыр, еке бұрағай, тон қоңнұр. Кабанова, че бұрағай, ұрағай аңға олы сөр бұрағай, даспат көлі. Кабанов,
Barar kendinden Katerina Varvara onunla glaşa batıhallar. Altıs köstü Kabadova soğutak. Eder de diyen bağayalar kıyı gülüyor şunu. Benim kendileri bu batakları bolları külen ölüyor kaybettin. Oluk may gıdığın bir de siyeri tuğumu bir bettir satan da tarzı battır. Bu össü beyi kırcağızlar tığınlağı olan mı cebi onun tutulan durur. Gör onun üstü kendiler tuspa baran beylerin öydürünün olur vaktarı hü. Cağol baran tuğu da bir bet satava olan baran canı yok uyutuker külü uyutuker tübe hellere çakçı. Akı ağrılar. Çözü soruk bağa ahını dağını onlar bağas. Külü öyle monstolları çoğuk. Külü müneler dağını. Acı tıngıran bana satan kör süvetler. Kimi kanına kaydı olur dolur bilbetler. Soruk çoğu saymakların ıngaralların otoy domluğuktur. Külü bol bakka tuğu. Cetu kurduk bılır. Bılır gıs yer tuğumum nullan. Urukku bıhı maygı tepsillen her. Soruk soruk ciyelerge kiyi kiyen de bağır. Dekine dağını silgi sillen bana töttürü ıstanağın. Bir kırcağızlar ölüm büttek bütüne an duydu kaydak tutulundan turuq bağayta ice bilbetim. Bir de nereye yürebin onu baratın körüyorum soğuğa bollağa. Settiz köstü. Kaçırığını ona var vara girerler. Kabanova. Ence erbin taptığımın da taptığımın dedi. Acılanır etin diye. Kaydak taptırgınca körebin körebin. Atın ütü ocaktır üçüye yoyuğa bitip oğullar erin atarat kirliyeski. Umsa tühe satan köz bıstığına tağın on oluyor. Onun en yakı barıda sen bir bığılak tut. Kaçırığına. Olamiyet o. Ben onu kısata yapın da anı. Tuğu emeyece onu köylülere. Kabanova. Onunla met oğuk satağına bari, taptırın bollar satıyan ede. Mün satır sımayanan da bollar onun uybuda boğuluğun ede. Kem siyerim aygını kanlıktık eme tutuğu bollağa. Taptalın tılgır ere bar bığılağ. Cemim bardım, tanırağa ömüyem. Meheyde yağıt, var varı. Min carbay var yamete. Kabanova yağıstık, bar bar. Kemin kaliye derisi cimaktan kal. En de ciyağa hayırlar kemin kaliye. Kabanova var varı barallar. Aksız köstüğü Katerina soğuduk sanarga abıttı. Cebülüğün hegi ciyatıgar uçun bu bülüğü köyüğüm. Atışın kugun, saatay bir eme gılığıda kiriye bollağıdu. Beğim oğulurum soğuğa yedən dıbağayı, saatar oğulur bun körün aral ciyatım. Oğulur ulus taptıbın, bırak saatlar anyalar bollağıdı, doktor. Bu kereyete oğar dağbını ölen kal bakkabın. Orduk bulu ete. Bilgin bu siri yüye kallantın körü körü baratıttan yüye hacciyemete. Kanla bağıra köstü ve kere köten tiyyemete. Konuğu diyen sivekitten sivekkini kere yasır canlılır uomete. Tugare tolkuydur. Otan aray manlı kınnak buna. Köstüğüne ciyetten kolusta tanga satılahan baran. Tiyemetlerge tükönmetlerge. Irbağı digen bitti ümet takbine. Kendilerimin tuspar tanırağı ümüyor katiler. Varyalığın onun jarıktan nakbıdına kem kerdiye aspıdın bilbekke de kalıyak bud. Onu oğazılığı tiyikhan da tiyen keliyeğe. Doksuz köstüyü var vara keler. Serkilen diger bulat bana bana. Min carbaya vardım. Kiyeğe gılaşı oromutun tarca bir setkan oruğa. İyem köngüllü ete. Onunla oğru ot kendinden kelikke var. İyem melce katı hıcır. Ol külü üstüle bu var. Uğran ıllım. Onu garatını uğan kallardım. Bilesi oğa. Meh. Bağır tuhalak bulu. Külü üstülün uğunar. Kiyeğin kördakını kelikke hati yer hügün diyeğim. Katerina kuttanan töttüren yılı. Toğ, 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 soğ, soğ, kibiz. Barbara, ıl, ıl, en yakı bol batanı, meyğe toğalıya. Il, ıdırı soğa, Katerina. Tuğu soğuğu sananın en, anilin ustarığın andı, kaydaq polun, toktarı uy, kibihi. Barbara, çeçemin bardım, ıksığımın, el bağı sanırama, söbülü əbəbdim, barar. Onus köstü, Katerina, litiger külü üstülün tutan turar. Tuğun arıydı ya. Engin arağı da tol kuydur kız. Bu kadın iyiliğe ki. Bol jarkayı kör. Külüs tılın körür. Bu bar. Kanlara rığ rağ kıratın kibis bitkihi. Örüske. Örüske le tiyakta. Kağın da bul batların kurdu. Giribin alas kadar bu çok tuğ kar yer. Doktor. Cebu kurdu bihigi. Jaktır ayma gülü. Su olu görükten evet. Ol barata köngülüğün kaç jaktan arıttan. Kim onu söbülüyor gayı. Töbetür arasına girer bollağa diye. Tügen köhünde Tugu barıtın umundan turan karağın bığa simen baran anilak karalak sol götöbetin orayından tüher. Kaydıda kuhunu keyinli sana bakkara inliğine kısöbü. Yedenge tübeher ırağa soğuk bollağı dey. Cetçoğa ıtağa dalla arbağastak tabıra abat doktu tüher. Bu köngüle soğuk kuluttu oluq eçi ırağanı. Kim onun tuluyoy, kim duhatı yeni gibet, kanının ıtabat boğuluy. Orduk bu bihigi cahtıraymak. Çakulobur bu min.
Mantan inya kaydı kolora bun satan sana bapın. İndi ver doğukta sırdık iddanar bat, iddanarı da soğa. Östü kohan bolan hek pıhılak. Anı ebiydim bu anyını karını sügü ergın nağım hü. Dolgu götü her. O iti kodunum soğa bollar. Kine meygin öybün sana bun tuyda, tığımın kaydı, küstek sana bun bulgurutta. Kine bağırttan bu cene abahu yatın kuduk sanı bun. Tugun barıdın abahu kürüm. Külü üstelına dolar. Mana kayıbın. Soğuk kayan da bırağık tustağpın. Toğa meni liver barıp olan kallı. Bu men ölür ölüyüm. Kuhağın tığınlar uğayları boğuluk tağ. Çörbönlü. Kim öyle yer? Oh. Hu, hürağım. Külüğün tılın sever kistir. Hu, kim de soğuk abit. Tuğa hatta kuttan nakpınay. Külüğün tılın buktu bu tabip bündü. Çe, arama nasıl cık tağpı hılağ. Jılğa xan onluq jahayar bolladu kırçıqta xana min kinini bidere Iraqtın kördaqını tuğan yeta bari kapsettaqını da tuğ xal jar qay bari ottan elber tuğ tibin çebedi qallı bataqa di bağaranı manlık tügen qahanda tus qoyosuğa kelin bağır uyam tuqarı tısı jem onluq tügeni tuğan matağım den tugu be ebin al bundan ana bunu min kinini ölüyem de bolur körüyokpun bağarabın bol battu kimin niyer kubulunu hatı dura bunu Kayıbını bırakın da. Soğuk. Toğuk da hem bırak babın. Kinanı mene. Toğuk boğlar boğulun. Min bariyi kayan da görsüm. Tün boğuluk soru boğullar. Ühüs oğanyu, mağına gısığına bastağı köstü. Tahırca, kabanoftar jelerin ol boğrağına, ıskamayka kabanova ona fekluşa olur olur fekluşa. Bestelene tığınca Marfa Ignatievna barı bitinen bilgenen bestelene tığınca gelle ehegi kora küt össü çumpu di ırak serin kuduk atın korattır bağlar eyyeden doydular aydan kuyudan çürü kötü kuha lüer soduam John Brimen kırmırda gastar kurduk töttürü tar kıymağına hanı olur olur Kabanova bilgi kanadık sabapı diye teybepit olin nağallık çumpu tukulara bud Fekluş. Soğuk yeke. Bu hem kuddu gütüye maygıla. Johan mağını kere John bu kuratı sibekki kuddu kere getir bu olanlar. Onluk. Olehin barıda uğunu haran nağıl namçı. Ondan iti sürü, kötü, kugun, kağın diyen tuğuy. İti barıda tuğuk kadı tuğa da soğuk süpsülgen. Ceti maskuba da kuratı ılan kör. Tığınçanın köy tüttürü tarı sürdü sür ağlığına da ağlığına. Toğu, tuğun alları. Ceti bar tuhata soğuk süpsülgen diyen Marfa Ignatievna. Ol kini ce tuhaka süreri, sanatı tuhakarak sığır, iki karan üyüde köstübet, kimi de körpet, kimi de bilbep bolar. Kim erken indi ngarar, uguyar kurduk, ottan tiyen kelpide kim de o? Kim de kini küyüpe barda beydim baka sanatı evin. Ondan sultan sanatı tüher maygıtan canar ottan atın bollağını kim ere ki, atın bollağını kim ere kireter subu sitiye kurduk cinginden bollağını tuhaktan kurduk kim de o? Kini bollanı tuman eğer sırcar kurduk, o süpsülgenin beytiger tuman bollağı di. Bu eğe manlı kütüyengin ki eğe tarca kim de soğuk, ol bor etten kim de taksıvat, otta Moskova'a bilgin atı raydan, o nü küley nirger nergir lühügür lühügür. E biti ne yakke Marfa Ignatievna, uhurar uot mağı kölüm mütter. Ol barda türge tergin bu cühünlere. Kabanova istibiteyim segetteyim, fikluşu. Ol kıllarının cemini ile karakpından körbüdüm. Kimler onu masığına diye ne attılar. Min kötüakmına kıl kıllından su kudu kadarı bıttın ırahtar da ona ınırık bağaydık ırçık ınır. Kabanova. Doğukta diye ne attı atak kakarı canı tekayeller bolla diye. Masığına da diye doğukta diye. Cen miyin kömühünen de köm. Kata kuvarakka barıya soğukpun. Fikuluşa. Onluk onluk be bolla diye yekke. Tanrı bıya atın ondan. Körür ölsen yekke. Min ol Moskobalarga sılcan ile vado körüylenen turavın. Aray, atta karıda kallan sana soğukluya sırdan erdanı bir üldük dördük ce horov yatığa turar ebide. Kapkara sereyde akçe beyen bile ankemin. Yol turan ilitinden tuğara hıyak tığır kurduk gınar da tuğak da hıllara köstübet. Ondan ögde abidim ol canga anyını karanı hır ılar bollaktara diye. Anyını karanı kırığı bortunu hır ebid. Onu ottan can beyelerde bilbetlerine komuyan ılar bollaktara diye. Joli ihin jon tugara süter bir kuduk. Meni meni sürük edildiler. Jaktallar inleni ıyıstı bıt ıt kurduk. Unuq da tiriler. Jon barı kiye ahını sabıstı bıt. Tuğara sana ağırlar bıt sireyli aktar.
Kabanova. Araz bol onsa. Bilin mi ya ki tohtan da soğuy bak keme. Fekluşa. Irhan kemner kelliler. Veke anırık kemner. Onlar kemik kelbi bir demeye kıl gavut kuddu kuhu. Kabanova. Ol kayda kıl gavut segerteyim. Fekluşa. Onu mi kantan bile ahtiyemi. Öyde ajanlar etelleri kıl gavut diyen. Urut sayın du, kıhın du, ottan uhunları sütte kuduk bolara. Bütler bütem gerbekke soğullar bolallara. Bilegin bollağını bir de eles kılan kalallar. Kümmüt, çağız, pıt, sen urkutun kuduktan, ottan kem kerdi. Ani ıbık karabuttu olan bu kadın kıl gavutu. Cen ne deyiller? Öyde akçan, kabanova. Segetteyim o da üstü kohağın boluğa. Fekluşa. Onu tiyip etek kabanova. Bağır tiyen de kalıyık pıt. İkiz köstüğü dikoy kirer kabanova. Kaya bu bacca koyu kanla jarbaydın müyelen nağım. Dikoy. Ol min jarbayar bın kim babu oğay kabanova. Kim babu oğay nadala gata. Dikoy. Ol adı kapsatı da soğuk. Min kayar bar do divine. Ottan en toğa bağı emehetin manna korollon olur oğun. Kabanova. Çeçe alıs meyene tılgınan oynamara arıyı atını bulan apparanına. Menen beleskar bappatın boluqta. Kanına baran ispetserge bara tur. Fekluşa, ziya kildivit. Turar. Dikoy. Bebe. Tohta doğur. Kıhırıma. Ziyan bu turar. Koto soğa. Kabanova. Tuğa mey kapsatır da bu lakını kihili kapsa. Ügerge bekkere. Dikoy. Kapsatır tuğda soğuk. Kırak olu uçuk. Bun. Ol bar. Kabanova. Onu men kayıbın. Kaygıbın da. Dikoy. Kaygama da mögüme da. Olu uçuk. Bun. Onun biter. Otuyan turadik bine ola aspat. Kabanova. Оттан баран утуй дикой ол ханна барабын кабанова жегар ханна болой дикой арай жебер барыкпын багарбап болу кабанова ол того билекке синду дикой того дуа того деде канно онно сери боло турар кабанова ким онно сери лехеди соч соготок сери хитен бол баккын до дикой кырдык мен онно тоқ бары кабанова тоқта суох үйөң тугары жакталдар кытта сери лехен таксан па кайданы дикой Ola ata jaqtallar miyaka bas beren yaqta yaqtar. Min kinilerge bas beren yaqta yaqta yövündo. Kabanova. Min birim elci ziktir gibi. Ciyeni her ite ilgörde albaq keyetten. Bir de keyen sana anı tappat. Dikoy. Ette kinyi. Kabanova. Ce tuğu kapsita ergi mıkkını. Dikoy. En min kıtı kapsita tüs sana abın aralcat. Bu korakka en ere onu satıyın. Kabanova. Fekluşa baran tuğa kame ıstırdı verem ne. Fekluşa barar. Ciyeğe keyliyekka. Dikoy. Soğuk ceha kilbepin, ceha min satan kapsa pepin, kabanova. Eğin kaydak kıhırdan kapı hak tehditler ol, dikoy. Bireyeme kara hasırdı, kabanova. Karçı gördüler de, dikoy. Barık ikisi bir kutluk, kastara kahanın günü bu harak bakkı bulur bolluktarı. Kabanova, kıhallan gördüllerini, dikoy. Min ona düğün ödübüne olgunan bırak kaydak da benim kıhına tuttar kıhamı soğuk. Onu humunduk. Bir ihtiyaç ben bile bilir eri. Ütü yok öngül bilen bir yeren de ber. Doğrum da geldin sen bir yok bakka makbakka bir yer kıyam soğuk. Bir yerim bir evin. Olur eri yuvağın barın bir evin. Doğru diye dakika karşı diyene gittim de ihim buz butundan barar. O toy oluk uutuna salabından barınca o çoğa bütte. Yok süyük yeni kıtanağa. Kabanova. Kim de ihim tutuğu kayıla kırcağı soğuk. Ol ihim kebilen ağın. Dikoy. Eh o inge diyeme diyeme. En iyi de. İyi. Bir de manlık bolon turadı. Ara kandı gara tanara günleri tutu hasırıp takımdan mas diye açım diyen kelle ağı. Karçıdın kör diyor. Tuğu kaba atı cölü yüden ağal bu da bolda kendini. Cemin bu olan kalan turdağım diye. Tanara rat tuğu gara. Ol reyde akır bıhıstım atağından kuatta. Ani be oğa ki iddiam diye. Cönlük oğa hulak gibiyim min. Kelin bırastığı günler budum. Kırcık edebim. Atağın üngen turabın. Tanara barını kırcığım. Jon nukka tiyedir ol min kıcığım. Jon barı kören turdağına, badırağına, çal bakkım, sütü hesadan kördüstü o mühü. Kabanova. Ottan en sobus soruya nerdetten oğustuğun. Bilim neği di. Ol kuhağa ne? Diko. Kaydı ol sobus soruya diyen. Tuge tağın. Kabanova. Min bilebim. Körbütüm. En kimime tugeme kördü her günlerin billakın erdetten cetağalarga sabat öhen kığıran simgetinden toğuyağın. Oçağın yağı kimde çoğu habatın biler mi bollağın di. Cağol kurduk segertteyim di koy. Oto kayyamı bayımın karayar bollağım di. Gılaşı kirer. Gılaşı. Marfa Ignatiyevna stol belem. Kabanova. Çeh kirem tağara tugu bir bitinden 3 sene tüyekka. Di koy. Kir yakka dağını. Kabanova. As as kündü acıp bol. Di koy. İndiki ıgıtar kenditten batıgar. Gılaşı liydin iniger. Tuttan ol buranın ayar durar.
Dolaşa kayı bariz gibi oyu şehir. Abagatın köldü kölle adı, ta jarbaya sılcar adı, ühüs köstüğü. Bariz kirer gılaşa bariz onta kuligin. Bariz, abagam manna bardı, gılaşa manna bar. O kinini toğ köldötün, bariz. Jetağınır kanna barın bildiğin ıttılır. Ehe kabar bollağına eger olur o düştüm. Kim kinini soğuk tuğu bollağay. Jetiğer soğuktan yürer ere bollahtır. Gılaşa. Dihi kutum bu tülitike kirer bollan naça sıhtı etekinini. Tuu işte tuğu manna en kıtta akar kutluk turabını. Bırakay, barar, bariz. O ayın tağıram saatan anar karak bunun körbük ki ikinini ciha kirer kıllı bat. Mandan ırıda soğuğa cıttar sıcı battar. Ce olak di. Bir korak kolora bot onun ne diyeli ağa bildi körsü büt. Onu dağını tağıra cihetiyere beter kanına mea soğuğa. Onan büter. Bu korak kerge taksı bıdın da inge kir bidin de sin bir. Sağa o. Minkinin otoy gitti körsü beden bollar. Onu gördük boluğa bit. Bir de medeni raktan kore on tula kulga kırak bega tak duha marudu süre kare girdi. Ani beyan kana tuttar kelye dosu kanne me kama bar dakka atağın beyte manna kalbuk bolar. Doğa melci manna kelye turarım mevde bolla. Kinin isin bir körsü beppin katatılı üst bar ya. Kinin yedenge teben birim. Cemiye kuvarat bega kedip bine. Kuligin kirer. Kuligin. Kaya doğar. Jarbaya jandu. Baris. Otton kallan şuge ebe jarbaya bın. Kuligin. Jarbaya erge olu şuge kallan. Uçun pu salgın kurustal. Kallan kök solko koşottun oksullu bu tot sivekki sıta bege. Harılınlı ken kallan ana ulu kuyar tügeğe köstü bet. Ağıllı bat solu saksana köğüre bet. Kahan da isti bet. Kaden bir kikken parka jarbaya bırak. Onu kim de hoğ. Baris barıqqa kolegin jebihi korap butmandık parkon or buttara kim daha jibat bir deme branika hajallar onu da jarbaya bolbatak tangastarın saptarın kergelderin köddürü ömnünü kelildir atın günlerge kim da soğuk bir emeytrik ki traktirden telbinden her bolar jadanlar jarbaya rindinlere soğuk tüynleri künüstleri ülelen taksallar suqqa üstere çasuk duyaqtılar bayda tuğunallar idiye. Jotta kinder küleyde bir teatler bolladı. Soğuk ol bordan katanan ıttarın ıttan baran bügen sıtallar. Je onu tuğu gınanlar bulu digin. Tanrağa güvenlere tuğu mea tuhalağa gınanlar bulu digin de. Kantan doğar. Oru yaktart. Oru yaktarttan katanalar bulu digin de. Soğuk je teğilerin je kergetten sıppak bıhanan suluyalların. Itatalların sonatalların kördürüm erge katanallar. Töhle karak uudu doktora bulu. Töhle jılgı janra bulu. Tüldük ol bornöngüye. Эй, тугуде хэмие яха кэпсятах пни бэнг дэ билан булбатты. Оттон төлөг быжар быртак быхы арыглаан картылаан жактардаан таксыра болгой. Ким дэ билбет, ким дэ көрбө барда кистелен барда сабыылак. Согото кайбыт таңгара дэ билере болу. Эн нигин тахаджа жонорто түгөркөр олдо сөп болу. Оттон мин жекерген мин тыдыма. Ол барда эн жалан болбатак, ол барда касэме күлүүнөн катанар, касэме ытынан мананат барда үрдүк ол борнөгө кистенер дем болар. Otton ol ürdük ol bornumuyor, tuğuk kistenlerin biri bile bit. Ol kistelerin tenkini beytere yürer. Atıtlara börülü uluyorlar. Ol barıda biller bollağa diye. Tulağa kaymaktırın kömüskele soğuk ruların, çivilerin, simehinlerin barıda sop tobaralları ondaki miyaka da tuğu da kepseye bakın ayaktıran kan bürülüler. Kistelenler onan biter. Çat tanara kinleri kıraydı. Otu kim ne acar bayaları diye. Eder ulattır onu kırgıttar. Cekinler bağız düğünleri hıcallar. Ol, hıcalılar. Kudriya şu anda var, varak üstelidir. Uğrahalılar. Baris, uğrahalılar. Kuligin. Ol, bağız khanını var ya gay. Tördüz köstüğü kudriya şu barar, var var ol, bora anlıgar turan, bari hınırar, kini çoğa hır, kuligin. Min bara turum, tuğum anna mehey tehey bollak bunay. Onunla küydüyem. Baris, söp söp, soturu tiyem. Kuligin barar, var var esireyim, bulatın saptır. Kabanoftarın, oruotların kendine kapmanı bilen do, baris bilen. Kiye kayıt onunla diyer. Baris doğu. Var var. Kaytak tuğu da yüde vekkin. Keler onunla görüyorum. Çe var var. Kihin keder. Baris barar. Miyim bilbede. Çe ber tol kuydadın tol kuydadın. Katerina bağız tuluy bat. Görse tak saracak çe. Kiyiler. İki sığına. Mangnagi onyu. Tüyün. Talağınan sabah ümmü tappasir. Üyehe kaban uhtar ol bordara vanna. Kerikke göster. Üyehe etten ıllık sol tüyer. Kudriyar gitara lağ girer.
Kim de soğuk, toğu koyu tağıtağı, içi toğuk bolu yolur, oqa küydü oqa, tas kolorunlar küyde tarih yaratıldı, kalır. İki sonu var iskiler, kudriyar. Eşi doğur kürsü sömek iyi diye bitirdi, tüyünlere miye ilişki yeri bükkündü. Baris kudriyar sen de, kudriyar, min Baris Grigoryevich. Bana tuğunan, min de, min manın adıla bulamın barbın Baris Grigoryevich. Ondan adın tuğunu emete, katayan tuğuk hamanlık elinin. Barış soladın köründer. İyi tarih kudur yaş. Min manna kağıda tüherin adı lağıpın. En kanneme bara tüs pekki ne? En yakı kanna da bara insin bir bol lağıcı kudur yaş. Soğuk bari izgir görüyor işte. En manna basta kere sırın bol oğukta. Otta min bu seri bastıgınan bol budum. Solun telbitim ona sılıp budum. Min egin sülden bastığımın suları. En tuz katı bağırı on rogu belen min olar eri bollukka. Min kıtta ığımınduğuna köşe tüs pekin ordu gata. Ani kara taksı batın doğur. Oğu, oğu gördük söbülestivit. Baris en tuğ bulun banya. Kudurar. Banya da banya diyengen. Tuğuy. Banya ben berke diyen bilemin. En bar. Beyen solgunan sırıt. Bütte ol di. Bireme bulun vanna ikiniliğin sırıt küley de. Kim don nora ospat. Kim deme hidespet. Otan da tak kenen tıtım ha. Beyi onu söyle vepet. Adaklar gün tohtalı yıkpın söm. Cakıla vurun miyen tıtırı. Min egin beyim de bilbep bun kaydakını yıkpın. Kabarkan kaydak tuğum ete. Baris. En basit o iki hırağın. Eğinin bu cahartuğundan öyküde soğuk. Miyim anla keler diye bitirin hin kellim. Kudur yaşın. Çoğul kim keler diye bitey? Baris bilbetim karana te. Kanı gara kız miyim toktadan bırak kabağınak. Turak rotların kendinden ıllık sol üstün subu manla keler hükün diye bitey. Kudur yaşın. Kayaları bağayını yol. Baris ihileri kudur yaşın. Mine iki iş sınavı da iyi mere en meyani kepsi hıcıbat inigin. Kudur yaşın. Arı yarı yıkuttanım ha. Kisterengin iyi mere cikiri yağın. Baris. Мен мен неге үгәскедин колугудун үшөдү бир беппинче бу атамандык күдөрөш. Тугу үптап татыңды. Парис таптан. Күдөрөш бер болла же онно туу кухана кеде. Ол жолу да манна ишүе кыргыты көңүл басқа хаҗалдар ийелерден алардан уну үптаттар. Эрдәктер эрә каалдан олор олор. Парис мин едәнем же онно хатар. Күдөрөш. Эрдәк чактыры таптатыңды. Парис ондук эрдәге. Эх, Парис Григорьевич, эре эрдетине бурак. Baris eter geçip çıkı bıraktı. Yani. En yakın var onluk bolu, biri bırakın atını bulun, otta min onluk sata vapın. Min biri taptadım da, kudurer. Kayottan cahtar günü ölür dağın ol diye Baris gir koymuş Baris. O ölün art oyunun bıha karısı atı o diyen et takını kudurer. Ama ki neyi kuhana bağırdak bine. Min ki nilin kırdık kılları etü gönü körsü tüçler bin. Onu miyi tuğuktan nağda da soğuk kudurer. Beyağın daha erenime mannağacı onu bilbekin. Siyahtarı, korupka, simiyahtarı. Baris. İtendik etime kudriyaş mıyım, kuttağım kudriyaş. Ottan ki neyin taptırdı. Baris bilbetim kudriyaş. Saatır bir demek ölçüvü kuttu. Baris bir de abakabınan ciyelerine sırcı vıp, sorgur tanrı ciyelerine göre ölçüvün. Ih kudriyaş, en kendine tanrıga öne turarın körpütün evde boğulur. Sireyler ayı sıcağı sandarır. Otta misal de tanrı beyti anil kurduk boğulur. Kudriyaş kabanıptır ki ittireni tanrı. Baris kinini, kinini. Kudriyaş, adacı doğur. Doğurdu gibi tu, o çoğu kadar dedir bin kömülle. Baris tuğundan. Ottan cilan tabıldan her evi pol battım, andan ırbıt evi pollağına. Baris ol kinin ırbıt ühüdü. Kudriyar, onu kim buluy? Baris es, külün eterin digin. Onluk buluğun hatamma, tövetin taptanmaktır. Kudriyar, hem kaydak bu olan bardın. Baris, eti yürü bütte meyim kamsır. Kudriyar, şimdi kırcık ki he bu kulluğun da çöp bulduk. Bağabı ol batak. O da eri serenerin ordu kete beyen de erin el bir akınını da yedeğen ete bir yağın. Çe ol ere ki hiddak bu olun dağına ağır mağar soğuz. Kotunu var yedeğen ne kötür. Ühü soğun yoruk kular onu var vara. Ondan katerina var vara kereke attı gert oran ıldı. Türgün ürağım nömü öttü görmün uybanıgım carbaya sığcar. Kudu yaş salgır. Carbaya bol batak öleliği hıccar. İhiler. Varvara bu latın sireyin saptan baran bariska çuvarı. En manna köyüt sotarı ki mereke liyağa, kudur yaşka, örüske ki liyağa, kudur yaş. Tu atta ör bolun, küzlerimin söbüle öpün bile an bol battu. Varvara kendini kuhar ikken baranlar, baris. Tüyü sılçar kurduk bun, bu ürüm tüyün, onunla manna rığa hiller kisten kürsü, barı kusluğun baran kamsallar. Bu barıda miyaka sonun, barıda naha şüye, yörülak bağay. Mine miyatu ara şu etteyim, şüye küyder kurduk bun, tuğu küyder bin, beyim de bülbep bin. Aray sürağın minne geys minne geys tük nüyölüyer süyü yoktarım kam sığılır kel lanı jatuğuk tibin saatar onu bulalik bin. Sürağım sürağım akarı çan sürağım oskuy oskuy. Kini, kini her. Katerina kadar ulaşan mağam bulatı bölümü tumsu kore hacar balaşı sana soğuk. Duraba Katerina Petrovna. Manna kel bitin min
Kayda maktanıqpın bilbəkke min sana o. Katerina Petrovna min eyen kayda kuduk küske taptırıbın bilerim ebide bollar. İlidiyetten nalara gınarık. Katerina kuttan mutlu musu göre hocam kibis kibis. Ay, ay, Maris kığırma. Katerina soğuk soğuk kığırma kütüresi de. En bilağın doğu min bu anayımın karavan kağın da kıyan sunuğum soğuk kağın da kara tağız bolan doğuğun kambatlığı hıca bar bar mantan. Meyin ürüme. Katerina. Doğu ayan manına geldin siyaset. Min adına acaktır. Bu neyine kiriyek berdiler. Berberin ilaq bol oğutak. Neyine kiriyek berdiler. En beyan ıgır budun edin de. Iğır bud edin de. Neyine kiriyek berdiler. Ödüğün doğu neyine kiriyek berdiler. O mine en kötü sübe dağım orduk bol oğuk abid. Katerin ola kanı dolgu. Tuğu tuğu ostu nelerim bolu. Meyin tuğuk güdürenen bile andu. Oskuy oskuy iletikten. Olur. Katerina. Doğu ayan meyin ölür ölüyü ayağına anyağın bariz. Kaydan mine yine lügan yaktın ya bu anda lügan yine toktan ardı küske taptığım bol battı o Katerina. Soğuk soğuk en miyin siyetin siyen rağın var is. Min ol siyek sütü hümdü Katerina. Döbetin kam tuttar yağın siyetin siyetin siyetin. Oh doyan tanrı ol kerti min beyim ölüyüm Katerina. Kayda jayan siyek sütü bulun soğuk ayız kötün tüyünleri jayın bırağın bırağın yağın meniyen keler boltun kendine. Oto ol beyim bağın etedi Katerina. Ол мен баам бол батак. Мен баам эбите болдум манна канды келген сууга деп өтүн көтөгөн бар ийе көрөк кер токтум. Бирин бар тен баган, эн булаган, ама кер бөккүн до. Борис кыман нюгари листер. Борис Катерина Акус, Катерина Нукус багылы кем хүмөгөтө. Катерина билан до мен эмес көрүп бардым Борис то. Тогойло бүт. Олог батча кере болдун кенне Катерина. Мен аны олог олор бакки болдум аны багас билемин. Борис инне дие мари сүрөк кинай мама. Katerina en yakın tuğuk buluyor, en köngül kıyıken otta min reydde Paris. Kim de bilir soğuk, en beke taptal bütün ama min eyin karıstığım soğuk oydu. Katerina, tuğun miyin karıstığım bırakır, be boyu dağın be emeğe kakar bitim. Karıstığımı şekerim, tapta emeğin, barı gördüğünden, barız bilinler. Barı yek uz baktır, en tuzkuttan, anyettan karattan kuttamadak bulan baran. Jon tılıttan kelen kuttanığım da. Manna sirge jontun kırannakka, onu kallanga tanrı suutuğa çepçikip olad diller. Baris, o doğunan sanama çiçağım. Manna bir yağa sebirin üçüye bulmak da, Katerina. Emi de onu kemsinir kemirinir kem kedi yağa kerin. İllenge. Baris, miyin yürün ki bir hediyen kuttana hadı harıttıyım, Katerina, mişerdi. Ey yigin doğakantan segeriyem, min süreğim onu kıybat. Kelbet ağam bolar ara, min beyemen yağa diyeyim ede. Baris, min eyin taptırı bulu di sanama dedim, Katerina. Rahatta. Tapta aptım rahatta. Min sorbor köstübük kurduk. Neyin körü tüyad da öyüm sana mı hıllı bıta. Hıngır bıtın bolor sonuna tuta var sığmeta. Kanına bağırar sev bütör hukar. Kendimin de kayan körüyüm soğata. Baris erin ör bolu var da du. Katerina ikki nedeyle kurduk. Baris sen uğur evitti. Balatçı körsü yük büt. Katerina balatçı. Onton tokuydu. Onton emeğe kayı. Sen bir. Kaydağıma köstler albağı bulum. Dördüz köstü. Kudriyar, varvara gelirler, varvara kaya. Üçüge gitti. Katerina Selin, Baris tüyü, Gerkisti, Baris. Üçüge böğe, varvara. Baran jarbayan kelek. Keliyeti gitmeyi manlı kütü yapıp bütü. Ama bollağını bağını kağıtığa. Baris Katerina varalır, Kudriyar, varvara. Olur olur, Kudriyar. Cahege kata bir dalbağı bul bu kudide. Oğur ot kendinden sıncargını. Cahbiye kolu söpte, varvara. İde var adam min, Kudriyar. Ol bağız bayan kena. Aray yiyen sereydin, varvara. Kantan, öyüver doğusturuğu suğa. Kudriyar araya miske var var. Olaq kıtanahtı kutuya sası da bir de hukbar. Kudriyar. Tuğak biler, tuğak biler. Kim biler, kim biler. Aras bulun söp var var. Es tuğak bulu. Tasamı tehetten kıtanar. Tonsuyen, tonsuyen baran barı oldu. Tehet u da istiyor. Tehet u da istiyor. Kıtanahtı kutuya sıpır pıt diyak bit. Onu tahanın gılarşı ketiği sıcak. Tuğak ame bolla da bilir yakta. Barı ton oğlan turar. Selağı suğa kayta kıtanı. Yedence. Kudriyar gibi tara on yon yıldır. Kas bulta bulu. Kudriyar bir bol bu da. Varvara onu katta bile. Kudriyar ustora istemedi okusu da varvara. Ya hayar uçağı söp bol bu kahıtar ya. Sarsın elde o hoğuz gibi yakbit. Uçağı onduk sıcak bit. Kudriyar şehirler on tonu kanı kıldır. Cihetler barın barın da barın değiller. Otta min bağır bappın bağır bappın deyimin bariz sana da. Öyle atı böt. Varvara tura bıça bırakay. Ya hayar uğur. Hasan ikki nerede kalarin? Katerina la Boris teki sığını katar. Çe atarsın sıldan uğrayan bütün sarsın demek ölçü yok kut bar. Katerina la Boris yürün kirliler. Katerina var farağa. Çe vardı vardı vardı. Boris kubrahay. Boris harsınga diyeri. Katerina. Harsınga diyeri. Tugu tüha bittin kapsa. Boris bilinen durar. Kudriyaş ıldır barı varalılar.
Tördüsoğun yumağına gökösti, bette kanlara bulur gıtas, tutuğu ordu sorkutu köstür ketek körüs, kıtıla talaktar, jarbas, sıcır kastıkı yekalen ağlar, bastıkı ki samırdan er eretin ne ardakıları ikiski yekaliye dağını, bastıkı ki kata sahar kisi dağ pütüçü beyin, jaktar kiyler, jaktar. Huu, kiyi beğe de İbrahim'i bu olan barı taksı buttar, jaktalar bu kadar manaları, bastıkı ki kandeme sahalları ne, ikiski yekaliye. Barı manna similliyaktır, bastakı ki erken odullar. Körere bu manna kahanere ruhu davıtır evitti, soruk serinden sin köster evitti kiski. Bilen turu ruhu dağın beha vallaha diye, bir gün bırakılından, ruskallanan, odundan mahanan sabah ümitin anıyor. Umay bütün kendini sonluk bırak bıttır ama. En onu yüde evet de buluk takı, noğa vallaha diye. Dört vantan taksa hıla hastağı. Bastakı ki bu doğru yüde mutlu buluyor, otoy kıyan yüde evet bin. İkiski, iti doğuttu, iti umaya durar uat sımalı. Bana ki, tığ, sündak diye. İkisi ya onunla engin ara solula can barda o tiyen mayar. Basta ki söp söp ceydetim. Engin ara cümle akanla. Kap kara yönü miye de kap kara yönü miye. Otan bu tuğuyu doğar. Yeter Litvalar seri lehenler. Kıt bakın doksuğu ve hadi. Bir hetre Litvanı kıt doksuğallar. Basta ki beyer ol Litva diye mi tuğuy ikisi ki. Litva da otan Litva diyen Litva bollacı. Basta ki otakinini bir yaka kallantan tüspüte değillerdi ikisi ki. Jonu mine yakater kıyam suva kallantan bolla kallantan bolla di jaktar. Onu to sahar baktahana bari kallantan bol baka kantan bolu. Onu kehi barda beler serile spitsi den ay bulgun jaktar ballar. Onna ge kehi jado gor kıcık onu kabit. İkiz köstü. Jiko ikiler kenitten kuligin kedi bir gerti ustan tuta hajjar barı toqonlular ıtık tabulla aktık tuttallar kaptallar. Jiko Körere satıta da oksu bitti kuligine. En neyitten arak, arak cebin, sımalı kutu sıstıma olusu varan. Tu akı arke higini kuligin. Savyal Prokofiyeşi, oğul bir yaka barı bıdıgar tuhalağı bulu ete bollağı diye. Dikoy, ker bulmantan tuh tuhalağı bulu, ol kim yaka tuhalağı kuligin. Çok olu bir bayın yaka da bulduğun tüyüken nak Savyal Prokofiyeşi. Bu manna sami köstüyle asılgı tururan kebebit, oskoda da kireye, otay bıçkan. Bu manık ta sostal botur orabit, barıdın ilitinden köldüren yer. Onda manlık çaraz dögürük altan balastığını ile bit sıparatın engin baratın min beğen bıhan nongrabun. Ya onu cahonla Savil Prokofiş en onu atın uvasa bulla koratı doktor manda kelen jarbaya sıcan kaç jas bu budun bile sıcak bulmak kıtti. Ottan bir gün bu manlık ötüke ne amiyesi kubus kurana turara kohan bayidi. Bir yakam yatın sildetten ıgıcıtır kelelerdi. Gine de köreleri görüşüye buladı. Karakterin sımnatı yeti bulladı. Dikoy. Tuğa atta koy gür soğutu soğuk soğuğundan en miyak kiri antaksan. Mine en kıtı kapsi deyekten bağıran buludu. Ol kençi bıta bastan. Onu bir yakta atın en akarı. Mine yaka ötten ne koyundu. En bir lakına görür manu. Tuhala ulukan soğutlala diye bolu bolu. Arak bakı bulu atan kör. Sivinci sirey bara. Kulidin. Ol min benim tuspa kör döhrü yübündü. Min bu barı bıtıgar üşüye bolu ne kahallavına ben. Kandı kemen uonca hukuk ve bolu adi. Ol deyekten ondan ordu soğuk bolu. Dikoy. Kim bile doğru eğin bakar beyağırın gelin erginarın bolu kuligin. Min bütlü mütlü var bol bas koyu ile erginar bolan baran. Tugu beyağırın gelin ne yapın. Min manna barı bilerler kim de min tusmadan kuhan etiye soğuk adı koy. Ya barı bilerler ne dağı yatan nur ulukhan bağaya bit. Min egin bir yapın bakar bapın kuligin. Savil Prokofiş to rahatsız gönü kehin atakastı hatıgın. Dikoy. Ol min iş sanavın tugu gınar bın gınma bın barıdın eyek bu haram bir yakta evindu. Eğin yar bol oktartan tugu gınar bın ıyı taçım su. Minen tuskunan tugu sanır bın beğen bilebin. En bakar atıtları gönü rahatsız gıyıp olum. Otta miyaka en albın tüyüke kara ıkkın. İtin ister gımı tındu. Çoğa et ıkkın onan biter. Tugu suhtan turundu. En den bıt bol akta atan di. Bağırım, niçini kayım, bağırım, tınna kalın. Kuleyin, es Savyal Prokofiyeviç tanrı bu hatın. Ol min ayda kırı kıyıp olmam de. Kim bağıra meyin kıyı. Ol eri ütüye sana el zirkei de tanasta kullanı tıktan ıq tusta. Dikoy, en mi kalış jol koyum eri duy, işte andı. Kuleyin, min jol koyar bol batak bim, min ayın bağır bu törevi kuratın tuğar tuğeme tuğalağın ngorok gökümüne höy du diyen etemin. En kıyıkta bağı kıyıp olmam de. Bağırı yana karak, tuğ barta kıllı gata. Kolora bu bihi kurap pıtıgar etin el baktık tüyer. Onun etinkten kömüskün arası dolba tururu tibet. Dikoy, kongru tuğa konur babad. Tuğ da tuğa da soğuk süp süp. Kuleyin, kaydıq tuğa da soğuk tuğalağa. Bilgi bit soğuk. Dikoy, joğol terinin kaydıq boları. Kuleyin, timir. Dikoy, kıgıran baran. Oğan da divine. Kuleyin, timir urağaz. Dikoy, sorduk kimden. İşte bitim onu, timir. Onun üstü tuğuktay diyene be, kara sana alak, timirdi timirdi ya kallay, üstü tuğuktay diyemin. Kuleyin, onun bütör tuğu da uğuk, dikoy. En sana ağrı etin diyen tuğuy, et diyemin. Kuleyin, elektrik istiyor.
Dikoy seri tığına kıtık. Kanlı göz seri istiri içesti be. En tüyüküm gün, kara tüyüküm gün. Etin dini bir yıkan yılı karabıda en ühettin ıtalılar. En bu lan ekinlikten tanrı burası ol bu bırakanın kemirinden kümüsken ergin ağın. En tuğuy, tatargın da. Ha? Tatargın da o divine. Ede oz, kuligin. Sayol Prokofiyeş, державын eten turar. Borga kirer, borku tahta bollar bun öyüm köyünen çalkanı jahayalın. Dikoy. İti tığların ehin, kuorat salata tığa tutar dağıtka, söpkün kördür yok tere. Ey, iti öt oyotur istiğe tu, bu kisi tuğuk çeyin, kuligin. Otton kanyak bunu bas berenler getiye bin, çabı oldun, mörüyen bulmak bunu otçağa köpse teyek bit. Sapsiyen kebi hayat bara turar, dikoy. Tuğuy ol, uğrağın da ol mörüyen gün. Tutun kenene, cemiye kese be o di. İti nük jonukı ta kaytak kebi olan tığın nağsın cekka söbe, satan sanam apın. Jongu duhaya. Bu hege kramutlar bağlar kemi bağıra muğur uğur tiyenden anege kelleri yakın söpte. Bugün bağız bu kadın kığıram soğuk adı insanı sınıcı yaptım. Kanna bari soruyor lan bu kutuk sana abına çatan bardağın kör. Maskat ondan ölbökkün de şüyü bağıra orada aktık. Ardağ bütte de o. Basta ki ara abi püp bağla. Dikoy. Ara bığla. Taksan körü bağıta karı. Bığla bolu bolu. Ona gike taksan körü. Körü. Büpü de büt. Dikoy. Dikoy barar kendi kendinden bana batı havlar. Üst anyam. Varvara kiren ostalba kendi asağın turan kete her baris kirer varvara. Kendi bu hılak. Baris tügek tiğe baran her varvara hirer. Baris kanyar. Kel manna. Baris tolu körüne. Kel kel. Türgenlik ilitine nıngar baris çugar. Ja kaytak bol avut. Katerina'nı kaytak gına avut. Eten kulu. Baris kaytak bol butu. Varvara. Yeden be abu Allah. Ere töndün kelle. Otaydı küpede kut tübü tüttem bolla. İstivedan do. Soğuk istivedan. Varvara. Kız bu kadın bu arayda. Baris. Ola da men on er gün oluq olardım. Erekeler deriye. Anı bilin kendini bu kadın körbeptin. Varvara. Tuğ tuğ sanırhan. En mani hit dibine. Kız bu arayda dibine. İpili biraz sap salı biraz kubarayan kalbı tuğarı kördüğür kudu. Jeti nege tötürü tarı kel de kel barda bar bolar. Karaktır bollanı bu kulu kihi kenin kuduktör. Marın sasıdı tahtı bu kadın marlatçı tahtı. Ayın tağın kayta kınabınca. Baris bağır aharay var var sarbak sarbak erin qarağın taba körbet yem onu beriyeti ködde kiyitin eriyen yon kuduk çıpçılı bakka dula har keçirine olayım boraydır borayın her kiyit olayın kuruyok bol bata o ümmenin olus kuttanağın Baris o tohtan kuttanağın var var en kinini bilbekkin tuğu bağırar oğrun söp tuğu bağırar kiyi yöy batağın aktı batağın naha o alqamca Baris o kisi Ülüğer tabi tuğunu bağını. En kının kıttı şöyle kapsatın ete. Ama tuğa taksın soğudu. Burvara. Kapsatın kör bütüm tuğu da istiyor. Törük çuğa hapat. Baris tuğunun sövü oyun sınağır. Burvara. Erin atakır umsuz baran tühüye barıtın kapsan geri. Ol bar tuğa gınara. Otton kut, onton kuttan avı. Men Baris kuttanan. Aman ne gınırdı. Burvara. Tuğu bağır gının söv. Bağırar. Baris, beyete birinin kını bari, varfara. Birinin erinden parka bağırtıra, inye bir demeye onunla. Bağırı enemeye bara sırıt bağırar bollakını. Olur eğer barıma, eğin kötüden bu kadın da iyi deyi. Rağ atın eten. Eten eter du, öngöyen kürür. Ardak güğürde, John Bego sürüyen yeri. En etinde kanlara sas, otta mi manlı turuğum. John engin ara Hasan'ı yağa, tördüs köstü. John'a kireler ol kendinden Kabanova, Katerina, Vanna Kabanov. Manna gike öngöyen kürür. Ол бу таа кайтыңтан наа куттан эле битти сүйрөн бөгө хер жактар сүйрөн да деген жылга агыттан сен бир коп бакын ондук сурулдум болланы кечерини сүйрөн кири ху варвара илдин лан гатутар варвар чебит бүт кечерини өлдүрүм келди варвара өйдөн өйдөн өгүн деп гүн бул кечерини суук суук кыр суук сүрөгүм өлдө сүрөгүм куттан абын кабанова кирген бортодой дуган ни тахарата суук олор уктус такын учот уктанда куттан эн суук кабанова эге ол кени туугандык үлгөр ани лан каралак болуй ке барда туу da tuğara kestiren kırkaya nilak bolar enne. Kini iti gönderi etinkten kuttanar diye. Kabanova. Onu yankanda bile an tuğara kehi tuğat mı? Ngoyen kör bir suğuk diyeni bil bakkin do. Kabanova anyu kule. Kabanov. Bağır o min suğuk mına tuğame bu da bu. Min bar bar onduk suğuk ha. Kabanova. Bağır en de suğuk kar bolu. Kabanova anyu kule. Ka ca cere bilinere tuğu tuğu ondun simbir mi gitten kisteng suğuk abartın bilebin. Katerina eren karan otur görür. Doğru mu da? Var var. Çebütüne soddama beyde de nehir otur bol battı gör bakın da. Baris için orta tuttan taksan çuga hır kabanov kutan kongu. Katerina. Kabanov. Kaya tuğuktan kutlandın bu mannağa kehidi. Biler kehim. Abağan kaydağay turgu çöyeydi. Baris tanara kömetinin. Katerina var var. Tuğa kini manna kalli kini yağı tuğa suna da. Ebeter min sorun mugun kini yağı kira duğu var var. Sabat yuhanı tığır var var. Ulaqanda kini yedik istin kutu. O çe bege manna kayta bolar bütün bebe de bilbek kutura bud. Anı tuğra jön kerin oro olur. Baris ki mantan bar diyen beli berer kulegin. Jönü niye taksan barılırlar tuğayın. Ehi tuğuktan kuttan nağıtı. Eten ehitinlerin ene.
Etin ne hardaktin ilge bu yan bollağa diye. Otmaz, sibeki, çeçik, sir doydu bardı yürer, köter, yüner, toralı yer, otun behi bollağını tuğara ölügar, yedeyen bolların kuduk sanıyordu. Kuttanan salbırhan taksavut. Etin sağlı, çağılgan bu hak uğur bulu, cükebil otu köyünde anakini, ara sönün enceriliye oynuyor keretin soğuk kökör üldökte. Kallağını kayıta suruyan keretin cükebil suhuma. Ehi bollağını, o yeden, seriydu, suttu, bolar bolla dehağıt. Kayda tak kereni kallağını solsa çipçin nilere ol solu sürün soburunduğra. Gehi karan arar bakı gönder köre oturu okunduk. Ehe gibi olana kallağın diki kan yakıtın da salla at. Kallağın kayda tüyü diyen kutlanan at. Toktan bırdıktan kuttal onstan titres neye sıcağıt. Ya jongut diye. Otta min toktan da kuttanmapın. Bardıbıt sular. Barıs bardıbıt manna kırcı gınır tağay. Barallar. Behes köstü yurukkular kabanova. Cemiye kepsen kereyen kolulan kullurkan barda diye. Sağam diyen sanırar e. Üye böyle ular yana rahne yürü teçhizle köstü bitter diye. Özkötü kız cihaz geyitinde öyü taksın Allah'ın boğultun kendine ederdi. Derdikten tuğu bulanı lağın. Cahtar. Oh Allah'ım bir ülen tüyen bardın kapkarı gınan sapta diye. Basına gidiye. Ol bılıtları gülüğün gütüyü tuğara tığınar tığınar kurduk. Örütemek sölleri erillen nerillen ne beye dike sığlar kurduktar. Di oluq tığından kurduktar ikizke. Öyden kebeyim bu etin mene ahı soğa kırcı gıtabın. Men bilebin kime me ölürüyor? Ciye umayı evet öyle tuğara buldu. Körüngüdü oğul bulu düğün. Oto yatın di. Katiline hildir. İti tuğ dilleri. Kime me ölüyor dillerdi Kabanova. Meyane tövbeleri tuğ kötün tüspünün baldır gıllarını Kabanova. Sağstığa can bilen etelleri bulu. En ol bu demere. Kine barı biti bilgeni belki bilerler. Tılların tılgı bırak patlar. Katiline eriger. Min bilebin kim ölü yoktağın. Varvara Katerina asibini saatır en sağızı soğuk bul. Kabanova. Onu en kanttan bileğen Katerina. Migin ölür yoga. Min tuspurtan arağa üngerin. Altız köstüyü bay emeğsin. Çağırdarından kirir. Katerina kahıtı tüya John Kenya sahar. Bay emeğsin. Toğo sahağın sahama kayama. Kuttan ağın du. Ölü yokun bağır bakkın du. Kim ölüyün bağır? Ey manlı küçük ekken boğulan baran. Üçüye cühünne boğular kuhağan, üçüye cühünne boğular kırız. Tanrı töttür ıldın ol üçüye cühünün kördöz. Kini bihigi beyle beyevi tölür ölüyü bir tatıttır emye. Kara baham kini kerebizitten abunanım sığırdan anıya karaga yedeğen anya bud. Bihigi tuz buluttan siler eretler beyevelin ötürü tötü süherler. Cölüte ıtı alhallar. Kırcağız bağayı yıllarda eder kırgıttırgı ımsığıran kırcan barın kılı hıp bolalar. Ölüme her iki çıgın iyidir. Cek ör diye tağın. Ol kim buruyay? En buruyayın. Ol ihin tanrayın yer cüllenerin keleyağa. Ol kereyeti çöğümpeğe. Çöğümpeğe töben oruyunan. Üçüge gün kereğın çöğümpeğe kiste. Türgenlik çöğümpeğe çöğümpeğe. Katerina saha satır. Kanna saha satıygın. Tanrı cüllütten kodon soğuğa bu kabarı uatsımalığa umayı kıt bu kabarı. Barar Katerina büttüm büttüm var var. O jerey denime da oskı itinden barangın ıl tanrağa ünk. Katerina erkinge çuğahan kerem tabuktu ruhuyu körün demeske oyun tur. Atayağa uatsı mana. Kabanov kabanov var var kere tola mürele. Soğuk soğuk tulu yer kığamanın soğuk sürüğüm tırtı kayta barara kelle. Eh kati khan tanrı o neyin gittiğen ilahpın min. Ey gitten atın kimi de kürüyüm soğuk diyen andağı bittağım diye bile. Düğün doy düğün dol kendine tuğun orpun bilen do. Sol düğün diye bitten taksan par bütüm. Kabanov emüttan kalan kergenin seyretin tadı. Kibi kibi sinir demeli top oldun. Yem bardi. Kabanova kadar. Kepse kepse. Sağlatın da salgı sanar. Katerina. 10 günü bu ha. 10 günü bu ha. Min atın kehini kıtta marlaçıdı. Kabanov. Kuharı gınar. Kabanova. Tığıtıma. Kimin? Var var. Sımıya da. Kini beyni de bilbet duğu sanar. Kabanova. Tohto en. Cere cere kimin ol? Katerina. Boris Grigoriç'tin. Edin edin. Eli nilitigar uman tüher Kabanova. Cevu al çanım. İttin do kömül olan kanlı tiyerdirin. Epidim di. En bolan isteye kındı bağır batağın. Gördü evkün ıllın do. Behes oyunu mağnagi köstü. Mağnagi oyunu dekorasiyata kiyaren erer kuligin ıskımayka olurur Kabanov keler. Kuligin ıldır. Kallanı barık bürüyde harana bir tüyün tüstağa. Tola barıda heyde türü kuğu sirik ustağa Kabanov görür. Turgur doğutçu kanlı kağımtın Kabanov. Ceber en istibitin doğu bay. Bir iki ceğer gengen suçta da suğuk bıhmak gibi oldu. Barı da imanı gibi oldu bu kuligin.
İsten isten sudar kavano. Bin Moskova'ya bara sınca bıdım isti bidin de bara bari yem uyu gerdi be odun bir bide onluk sırıt manlık sırıt. Min kuaratdan tak saatları gıla abdan bar bıdım köngülge kıttağım di. Moskova'ya tiye nemeye bıya suları gıdarı gülay. Keler sılgı tiyer kudu ucuya gaydı kürülen kaldım Min bide de cebin sana batım sak salatım kenileri manlı tuğkanlık bolara. On miye koy berdik ibbet. Canlık kuligin isti bidim. Kamano. Ya bir gün sordum ona kedemin var bunu vay doktor öldü de soğuk bu oraya nerebin. Kuligin. İyi at kabara ne meksin. Kamanov. Onluk doğ bartırıyordu on nasıl der. Cedere bu min doğ buruyu dakikaya soru körüsün cabını. Aralıcı yarı baramın dik koydun argı istim. Soğuk çep çevet. Sü kuhağın bollu kuligin. Ya yok o mu hu be onu or. Doğet intin ordu kuhağın tokali. Kuligin. Oğuz ustuk su. Ildın da bu harbat su olun kabana. Soğuk doktor doktor dindin ordu kuhan bulur kız soğuk. Kinin iti hinilerin dini şükürü. İyi mi der tığınaktı sevgi kamil yok dağcıyır. Aynı yedin karatın bar olsun durguna. Otta min kinini taptığına be. Dileğimine kiliyak bine ahına bun. Otta min bolanı yem kigen kinini kıradık kıbbatım. Min kinini köre köre ahına bun. Yem ki Kiren sorun sordu rottan ki ne hile külük kuduk süreden bir tan taksır onu gün ay üçü meşü kuduk ulan iher. Kinini köle köle süreğe mi gancar? Barıya kaleye serbin bul bapın kuleyin. Kaydama var ne yedem ne yaktı bu harbi ki. Hem kinini bırastı gını en ete beyin da nita soğuk bol batın eni. Kabano kaydak soğuk bol oy kuleyin. Hem kinini bırastı gını ona kağında seren karakan yamayı dökkır dördük itirikker. Kine yaka sütte aşu yekerken buluydu. Ete, kim ne ağır orduk kabanov. Min tuğuk da diye vepine, ola kudar bapın. İte barıta yiyem. Kine innen kaydaktal bakın. Kulegin. Beyen öykünün olur orun söp ol, batağa bulu oldu. Doğut çoğuk kabanov. Beyen öykün soğuk değiller. Onun min kaydaktalık bunu. Ola atı üyem tukaratın ki öykünün olur orun bolla. Büte hek öykün tabağın bir gün sarsın bu kadın nahtık. Arıgılman kebiyem de bütte. Yem cacca miyin akarını kıtta bacı ustastın. Kuleyin. Su dar et takkında ottan bari izgir görüş. Kaya nerer kabano. Oğun nege kihine abogada tiyakta kıtaydarga kandıkarı biler atı gıtıgar kontrolü üle hettinden gıtar. Üst sılgı udarar. Kuleyin. Onu kini kabano. Kaya olara durar serin bulbat ıtır soğur. Beki cekinine abogadınan itken şüaydık tüytünür gəti bütüye dönüt sanabat. Mundan da yanından da tığınmat. Duvarı cike kılkıdık sok soldan buran olurur. Miyin kaytat tıkının kinilere tığdımın sordamağın dir. Emiye hınırı. Kuligin. Kini üçü ve ikiye sudar. Kabanov. Komunan terinden büpüde atlar belemler bırastılağın barığın bağırar bığılağısın arğır ağır kaytak da bulun bulbatça ol kini bağırar oluğan bağayı büt. Söp boğulu ol bu ol batın. Kini min üstüden bollağı kuligin. Kini törüt deliydin adamın turuda tığdalığı kabarı kuligin. Östöğün bırastığı günü öğreniyek de akın da kutçuk. Kabanov. Mini yever barangın inge diye ere. Tuğuk çiğre bide. Canan kuligin beyi gıl ıhılın nıbıt. Barı beye beye bide kır östöğtür bulluğun. Varvaranı yete al da al bol bu da kız bıt. Ilı da küren kalbıt. Kuligin. O kanı kürür. Kabanov. Kim onu biliyor? Kudriyaj banyalığın bar bıt değiller. Kinemeye kanına da soğuk. Çoğul barada çakçın yetipten olsun hala bu da. Külüğünün katı hıcır bul bu da. Var ya katığın da kuhan bulu diye bir de. Ol kurduk bu olla. Canı min kaydak bulu. Ederim ya kuba. Kaydak salgı olur abun. Üyereten süveren bir yerine. Töre bir cem kırgızda kurduk bu olla. Can karankı ayın otoru körbeppin. Tuğgınarın barada tabıldı bat. Ya bu cever kaygı bara kurduk sanana bun. Sananan bara nihebin. Glaşı süren girer. Glaşı. Tihan İvanış, Tihan İvanış. Kabanov doğa bolla miye kılarsın. Diye bir tekere miye satanmadı bıt. Kabanov o tanrı bitten bir o doğa bolla ol. Kılarsın en kodunun. Kabanov tuğuy öllü de. Kılarsın su kanları var bıt kantan da bulmadı bıt. Dilek bit ele yer dili gördü adı bıt. Kabanov kuligin vay sürü yokka gördü yokka. Min tuvaktan kuttan abı neydi ya. Sana onu abattan beytiger tiğniye. Nasıl nağı mınçarar mıntıyer. Köre köre sürüğüm tırı tabırar. Tuğu körü sılcı bık kıtı er bolla da süpü de kılarsı. Sıtırı tağıtı toyunu umruyu dağ pıt körbe dağ pıt barıtın kıyan sabat oppat bollak pıt diye kabanım. Tuğu durağın sür kılarsı sürü durar. En büyük kemiye barıyak kuleyin barallar. Sığını bala çı kuranak durar. Tügekten Katerina bıtağını kaman bettak kadar Katerina soğutu.
Soğuk kanada soğuk. Sorda bir gün tuğu nasıl jara buluy. Körsü tüyen burası dağın kalbı ki ol kendine, ol kendine lök kadağını. Toğa min kendini yedeğine tepkitin buluy. Soğudan öl bülüm ordu gətəbət. İkki emitin inleri jılgaladım bol battu beye matım soğuma canına. Kini üye tukarı jon tılgar kilde. Üye uyguya barında. Üye tukarı üye uyguya barında. Dokta bul. Kini miyağa tuğ istin tıldır eter etey. Tuğa anar karağı yer taptır tıldırı sanır etey. Öydön kendik ki hibarini. Töbeton karbanlar soğuk soğuk baratunumdan kebespek bin. Bir de tıla üdü öpün. O onları karanada tüyünler. Barı tüyallar ottan beni yeni hiyeri sıdar kurduk bu. Kanları rağı rığa hiller. Kimeri kömer kurduk da. Ondan emi uçun bu kabız karana ınırık. Kallansın da ta anay üyereğen olur eğer turu okun bakar bakkın. Emi ekenler emi ere. Emi emi gene dulur kırık ta karaktar. Toğ etindik körelleri. Ol kereti toğ ölerin kebespettirik. Urut öyle öldüre bir de Killerin örüs kötümünden ki behelleri bolları yürüyemedi. Öyle dökkan yığın karan suğullan kaldı. Attan en Allah oların ereği görünür değiller. Söptök soru gördüm emin. Dör sordan uq tahpınay. Doğa min olur uq tahpınay. Doğa tuq. Tuq da yürüy soğuk tuğu da bağır bapın. Ottan öler ödüyü kəlbət. Iñır taqqadı kəlbət. Bol oqqı tuğu körer bütten tuğu ister bütten barızıttan sürağa mere. Olur. Bahar kniliğin olurum bolar kandı kemeye yürü bar bolu et. O erisin bir duham o da hön, ölen büten baran sıcara bəyat. O qaydaq taq kinini soğuktu bunu axtabını. Saatar bildi kötbük ki barini. Anı bildi kösör kıq soğuk bolanı saatar duham kılan ıtın hitir axtın. O tığallar min axtılgamın min sanyer sanabın kini yaxat yedin da qaydaq taq ağınım soğuk tatım eygin. Örüs qağım kıtıdığa kalan turam qağıdır. Segerteyim ota günüm ıyım kömühüm taptı bu neygin. Kanna bargını kardarda ıdır. Üst köstüyü Boris gelir. Boris Katerina'nı körbet. O ayım tağaram. Etikini sağata. Beyada kannanı. Ergeye körür. Katerina kineğe sürüyen tiyen maniyoru yastı tüyer. Oh, körür günne ağabip güne. Kuhan turan ıdır. Balaşı sana da soğuk bari istanara kömetinden körsen kuzdan duran karak bir oğundan suğunar künne ağa bitbit Katerina. En miyin umda likkin doğa. Kaydağım noy doğu tenet takını. Ah, alka salka sana da men kığır bakkın doğa. Doğa kığırımay. Miyin biraz deyin mine yeğe kuağanan orukum bağır batağım beyim beyim tuttunar kığım soğuğa. Tuğun arpın tuğun orupun beyim de bilbet edim. Kabes kabes inye deme. Anı tuğun ağan kaydağ polağın. Baran erebin. Kanna. Baran. Urak. Katya, Sibirge. Miyim beyan kıttımantan ince var. Kebis Katya adam matabağam köyünden ıtaneler. Attar kaya, kaya üye belemler. Min boyan bir kısıcı bir sirbitin kıttı barasılığı harı kıltı öğenge kömüllettim Katerina. Çal gıhı kıtta yanına, min tuz basın arka. Bastan ota ahtan barana harığın bolla diye ondan umdan da barığın. Ol min diyen, min tuğ buluğunu köngül kötör bollağım diye. En en kaydakını kotunu töğü cavılanar. Sorbun sor durnar katı sıcak. İti bağayını iti gaymen hep arıta yön diyen taksar. Barı batı sıcak nüye kaldır külelleri enginden sireye karakan yallar. Ottan erin. Soru gore miye delekke soru gore kırbır arıgılan taksar. Bu katına bağa görer bulunum manı yaray meri yer tomoruya kırbırın ağır kohağın. En yakı ırıkan dokatya. Olu sığırıkan ol kere tölbüt budan orduk. En bihke taptal bu tuhuttan bu kutu soru muğun kör yok bütten kim bil bide bari. Bu kere yeten min otçalarga bu korattan baran kalbıdım boğulun katilini. Yeden bu temin eğin körsü bir tevipin yürüyünü tüyünü tuğu da körbetin bara tereyim muğun libet. Doğuk terel soğuk tehlök soru muğun kütere bir libet. Çoğul indiki tuğun ananı sana anda diyen. Eğin kördüm kepsettim onun mi tanı kimde bu cevabat mi ekonom biter. Min eğin rekor yok dağıtım çebirin çepçeğetim sanını bıttan ırt şüge her tüs bütün kutluk bolla. Min eğin mi eke kıhırara mi eğin kırırı tanı yara bulucu sanırım. Tuğ diyetene, tuğ diyetene. Soğur min tuğ hariyatını etek teyatım. Tuğ hariyatını min egen naha aktıvıdım, soğuk tağıvıdım, onu ce körüstüm. Anım anda diyen keleyeller. Tohta, tohta, tuğ hariyat etek teyatım, ondan kebistim. Tuğ hariyat, döve miha kuğa, barıda bu kullan kaldı, o da öyle döverdim. Bararım kelle kadya. Tohta, tohta, tuğ hariyat erigim kını. Birgin, birgin etiyem, tolgun, bara miyen? Solga bir dum umnahatı kötütüme barılar gər beris onu min anılağ duha min gər tağrağa ümmetlerin kurduk et. O ayın tağran beyni bu sorgu tepi can bilek gip olar kaydaq tağ miye kabirgin ırakanın tağra var bulan ege de min kepin keter gip olar mi kaca bir hay kuhar barağına siyak sitter qara kırgı stahtır kıyık su o bakkam da bari evin. Kajirin tohto tohto üstü tükür tiyak bin körü tüyüm.
karan batar göre. Çe söp bolu birin tanrı kömetine etengayen na türgenlik var. Türgenlik bari sağaya kağımı teyer ontan toktur. Kaca kaydara kuhan bayi. En tuğere sananın du. Min onu sanan çığına yanına da soğuktum kaçını. Soğuk soğuk çüge ayanına ayanına kelime söp bolu var. Paris kelleri gümüt. Paris sıtır beyeti gerçe vardım. Birileri ayılardın gördü. Kurduk bunu hundu gereği körpek kadu. Hatın türgenlik tağarağı tutardın diyen. Bırakay katya ton kongur. Katerina bırakay. Dördüz köstüğü Paris barar. Katerina kendinden batıya gören tur baktığı duyar. Katerina soğuduk. Ce anı kanına barabın. Ce verdi. Ceber de var bu da miyine de gel bitimsin bir. Ceber de iyine de. İyine sürdük bulu. Ağır kadın anı yer kömürlen sıdığım. Naha şu edi. Umuğun gün sıldı. Arda kredi. Sahın otundan yünü. Sımnağız bayın yansın otundan sabah yünü. Çiğiş ağıtlar kadınca gelen ıldı ıhtara. Uya tuttu ıhtara. Ara sönüne sivakki bağıt ıldı. Arağız, kıhıl, kallan köyüge. Engin arası. Tokuydur, engin arası sivak. Uçun puğunu haram kayda gari sepçabı kutup olum. Oluk tuğunan sanıkın bağır bapın. Eme oluk oluru tuğunan doğu soğuk soğuk sana bapın. Barıda, barıdına bağı kürübün. Jon nuru, jebin, onu bar, barıdın. Onu bar bapın, soğuk, soğuk bar bapın. Eme ekin çarı yaktara, külük kutu kamsan, süyeden nehi yaktara, toğa bar yaktara. Karakara nerer. Kanlara meyillar, tuğullular, tıldıra hillibet, ölüyakka. Ilılar, tugu, ölür ölüysen bir siti. Olu kolorun da diyen, anı du. Kim emin min tuspar ümüye du. Kim migin taptığır ümüye gaya. İri min tüsper kiriyesti uğru aktara. Korupka sıtığır aktara. Onu gınar etilere üdüyordum. Ottan tuttaktarına küsterinden celerir. Cektara onunla niye? Türkenlik, türkenlik. Kıtılgı çıkar, ulakanlık. Doğatçıgom, soğutak meni örüm. Bırhay barar. Beş köstüğü kabanova, kabanova kuleyin onu bir diter manarda gülüyor hep gelirler. Kuleyin manlı kör bütter diye bittire. Kabanova çakçı da. Kuleyin üçü kini diye bittire kabanova. Tanrı'a mahtal kata tığınlağın kör bütter kabanova. En bollanı kuttunan kutun kötte o diye ahayın ıtağıdan. Be tohtu össe de karağın kutun tokpak tuğrum bolu kabanova. Ol kini manlı kaderin kim bil bütü kihi ve oğusukça siriyaz. Manlı satan sas bakkın kabanova. Cek öldüm de Tugu jabalanların sobus soruyor nüşe hüger nyoyugar gınar jat bara. Onta manta manarda jam mustalla bir kez sana da. Kaya bulduk da o. Kabanova soğuk cebine yüeden tugu arjöle tüspük kurdu. Jan sana da. Kanna bar bu polla cecekti diye tağın. Doğup bakaya day. Gösterini kanna bar yagay. Beyde diyen gari yagay. Sığınağa kete ar kahı. Hey hey o şu dağılın. Kuleyin tugu ikkim kahı tığırı doğup bari. Sığınağa kete ar. Jaktar uğustanına. Kuleyin ona kazda ol dege süreler altıs köstü kabanıp o ol kene süreler gınır kabanıp o va kene ne dedikten tutar ıt ya ıt meygin min kene ne bığa mebeter mine miye kene ta suğa men kayda olur oğuk bunu kabanıp ıp apın sana nama da onu kene ta sultan bu balar gına bu iti bu ayı tuhtan beye kaymağa sir bo sirek debde kırıdu olmaz da mı köstü eti cava onunla kabanıp Ut tibin kabanov. Eğinde de soğuk cahayı aktar o borun da kuranın. Kabanov tavuk tutuyor. Sağdar karak bundan görüyorum kabanov. Kosta doktoruna görüyorum kabanov. Kabanov canına. Kaya tuğa mı gösterdi doğan bastaya gel. Karangata ver tuğa da göstü ben. Sığına gel nereye iddian edilir. Tugara kağıdığılar da hildi ben. Kuleyin sana da diye. O kıtıl ustun kamsa acılar. İheller. Ol kötü olan iheller. İki üst kıyı kıyırlar. Bir kıyı sana da. Kuleyin malacağız. Bu manna çoğuz çöğümpe asıtağının Bağdat'tan kören kostan tağırdı. Kıvanov. Tınnak da. Atın kez sana Kantan ürdük bağı emper ettin ıstamı tövetin cakır göt üstlük pığıla. Çeçek eğer kıra bastak. Kan siyin soğun kereydi. Oluk tınnak kurduk. Ettis köstü. Tügehten kuleyin onu canlar Katerina'nı kötü oğan kelerler. Kıvanov utar ıstanır. Kuleyin. Meyin bu var Katerina'nı. Ce ılın onunla kayda kınağıt. Borkuta bu var. Duhata bağı seyine bol batak. Duhata bilgin ırağ, ürdük onunla anıgas jülün yer turdağa. Katerina'nın serge sıdıgaran baran barar. Kabanov ayoğar sabat yöğer. Katya, Katya. Kabanov tökçü, Allah'a yaktıran hayma. Kabanov, ekken, kenin ölürdüm. En, en, en. Kabanov, toğ bol, Kabanov'a bolma. Toğ bolun, noho.
Öyün kamsa atadı o. Kimnin kepse tergin umundundu. Kabanov. En siyetinkinini en Kabanov'a bulgar. En büyük gece bir diğer kepse de yakbet. Canma tokkondur. Ütüye can mahtal. Ehe yakı. Kömök odeyin. Bara tokkondurlar. Kabanov. O kaça birine yaka çügey tuğukta kralıka su otta min tığına kalın sorumu köre sılcım bollağa. Togo, togo, togo. O yoğun ölügar sabah düher. Bütte.